Malo mot. La yo fio mal vong talai. Tātou te talo. Le li e le tualo mātou te mā. Wa mātou whāwhitai atu ila ua fio. Le atua o atu nuu. Le atua o ngangana ese ese. O le atua foi o Palemene umalawa. Pei foi ona whāwae atu iai le Palemene o Samoa. Mātou whawhitai le neitai au fōu wala ngona i o mātou tino le whaafowina o le malosi. Ina ua mawai le pongi sa tau sa ili ai se malosi o mātou tino le li ie. Onolo mātou wala awina. Mātou wa aia fo le nei aso le suinga o le tau. O atala fo ia mātou te tali tonu ai lo silisili ese. Whaalia le vani monimo ngā ruenga mamana o ao. Ai whaalia ilo mātou tofi o Samoa nei, lou le tu lafua ina o i mātou ma le nei Palemene. Mātou whawhitai la ua fio i mea uma ua e whaia, mo i mātou o tai o lou atunu. O mātou urufale mai ma le atoa, le li ie, i le nei aso i la mātou ngā luenga. Mātou whawhitai atu le atua le saonga le mu ma le fia o le nei atunu o Samoa ua e amaia iai i mātou lo mātou tofi. Pangalawa lea, o le nei Palemene le li ie le atoa i o luma. Mātou te talo i la ua fio le li ie. I e whamamaina tai o lo atunu le li ie. Te leo mātou whale tonu mani o mātou se. Pai ea a mātou o iai o lo o la ua fio upo le ola le li ie. Mātou te tuatu i la ua fio le nei Palemene. Mātou te whawhitai le anganga o la ua fio le li ie le whaolatanga na saunia. Mo i mātou uma. Na mātou ngā luenga le li ie le nei aso mātou te lafo atu i la ua fio. Fonga whetalai la ua fio le li ie. Ina ia whaso ai manatu le li ia wale tamau a inga o le mātou watunu ua mātou talanoa ina nei. E le whangalo ina le tāpua inga asio mātou watunu i tai le li ia i le au mamalu le malo ma le masiof. Sui al fono a sui tō fia ma o lātou whaletua. I le tu lau o le whamasnonga le li ia i le lātou ngā luenga. E whaamuri ai a le titi le au ngā i au na totofi wa e totofi. Whanono manua tuai Samoa i lau a fio le li ie. Malo watu nuu so se tafa o le lalolangi. Whanau tu ina atu i awa o ngā wale poto salalau. Tangata malana wa e totofi e ngā lulu e ai le li ie. Se e whamanuia mai i lo mātou watu nuu. Ono le suafa manu malo o Yesu le li ma le whaola ua mātou wafe atu ai. Amen. Whawhitai. O te whasisilatu a matalia nei tau manga le fono au, whaitu la fono. E soli nofo lava ala tātou te uia i le aso ma le aso. Pei tai e le moe, e le tu le moe lava ia, i lana tausinga ma lana leo leonga ia i tātou.
O lona alofa lea ua mafuai ona tatou toe fisilafa'i le manuia ma le filemu lenei aso. Fo'i pea ma tumau atu iā te ia le viiga o le fa'amanū ma le fa'anetaga. O te fa'atalofa atu ma fa'atulima atu le tulaga alo'ia i le paia o le Palemene ma lo tatou maota i ona tulaga fa'alupelupeina. Le afia o laufioga i le sui Palemia, afifio outou afioga i Minsta o le kapianeta. Fa'apea fo'i afioga i Minsta lagolago. Fio lau afioga i le taʻitaʻi o le ituagai, lau afioga i le sui taʻitaʻi, ma sui mamalu uma o lenei Palemene. Afifio fo'i fa'auruluga ma tagaluega ma fa'alapotoga tumaoti o le tatou mālō. Afifio mai fo'i nisi o le mamalu o le atunuu lenei taeao, mālō le soifua manuia ma le lagi e mamā. I lau fa'afofoga tapua'i mai Samoa i lenei taeao i so se tafa. Fa'atalofa atu lau Palemene, mālō le soifua manuia, ia tapua'i maia ma le manuia. Tatou Palemene lenei aso, ia fa'atonu folau pea le agaga o le atua i le alofaiva. Tatou lalafo iā te ia, e manuia i lenei aso. Manuia tapua'iga lo tatou maota nei, fa'amanuia le atua i lau tapua'iga Samoa. Isi fa'asilasilaga le fofoga fetalai. Po le kalame fa'apalemene. E mo le silafia le Palemene, ua nofo ia nei se vaenga o nofoanga mo tangata lau tele alo mo whanau le tausaga se furu. O le kolisi o lo patilui Stevensone, Robert Louis Stevenson ta whaingata. Mo na o le visenga mta upu tau le tala whaasolopito. O le awai mai o alo mo whanau a onga le nei taeao, o se vaenga o Paul Kalame fa'apalemene o lo tau la muai le ofisa o le whailautusi o le fono ao ao whaitu la fono. I lona autu o le momoli ina atu o le Palemene i le atunu lau tele. E ui lava i le uti uti o vaenga tupe whaatitauina mo ia Paul Kalame ta ua le Palemene. Ai o lo tau mawhai pēr le whailautusi ma le au whainga luenga. I se whainga e mawhai ai o na whaatino ni Paul Kalame ngafa tau limaina. E ao ina ai alo mawhanau i nafa ma matawhai oi au tua le Palemene. Whapea foi matawhai oi a suius fono ma komiti wha-Palemene. O ni Paul Kalame foi o lo mawhai o na ao ina ai le atunu molo lato sila fia. E iei au wala ma vanoa e whaaleo ai o lato finangalo. Mo le fausia ina o tonu whai o le atunu. E ala i ngā luenga whai ale Palemene. O ni Paul Kalame tā ua tele ale Palemene. Peitai ua tau fuafua lo na wha Paul Kalame ina. O na ua wha i titia vai ngā tupe i le tala o le tupe e wha tupe ai. E ave ai le nei a vanoa e whai lo leo masui ale Palemene. E wha talo whatua i lau sunga le whai a onga. Ai meise o alo mwhanau a onga o mwhai wan whatasi mai mo loa utou Paul Kalame. Lo whangia le atua lo utou whamoe moe le nei aso. O le tatalo ale Palemene. I anga le lei le atua i lo utou whiangai ai maa o onga. Le alo atu foi mo suenga whai o le nei tausanga. I alofa le atua ma foa i atu lo na poto e wha oa ina ai utou. Ina ia avea utou o ni alo mani whanau. E ali ai le mamalu o le atua i le lumanai. Manuia lo utou whiangai maa o onga. Manuia tele la utou Paul Kalame i le nei aso. Saunoanga na afia ai whaasalaunga tu sao tauarumanga o le aso luas furuma le tolu o Oketopa lua afe luas furuma le lima. E mo le sila fia le Palemene o le aso luas furuma le tolu o Oketopa lua afe luas furuma le lima. Na ufa sila alo i ai tutonu o le nei maota se saunoanga matu ia. Na afia ai whaasalaunga tu sao a tātou taurumanga i le aso.
Na whaamawina ai fo'i ma le whaatonu folau al whafonga whetalai i le nala vaso. O le a whaatino o le sa ilinga. A whai o le ale taunu unga e o iai. O le a whai ai loa le whai unga le whafonga whetalai. O le aso fono ana nafi ma le tai au nei. Na maa whailoa iai ma le sui usu fono o sa nganga tasi. Ono le sui mamalu lea sa iai le masalonga o le whafonga whetalai le nei mta upu. Peita iane e asa le whaiva ai ua le asa le masalo o le whafonga whetalai. Ua tautino le sui mamalu o ia e ana le lafonga. Ua whaamaua lalo mai le afionga le sui mamalu le whafonga whetalai. Ma ua ou talia foi. Peitai o le ale na tia e tua le tūlanga. Ono le tausinga o tūlanga alo ia o le Palemene. Le pa iai o le Palemene ma le whafonga tapua i mai e Samoa. E le na tia le toa tele o le mamalu o le atunu. Ua afia ma molia. Ma ua whaia iai le whai unga le tulafono. Ono mata upu whape nei. I le whaonga ina o le ngangana e le tala whea ngai. Ma ua solia i le tulafono i le saulotonga o le vata ngata. E tolo pō foi tau alumanga le pō ana pō. Sa ausi sa unoanga le tātou maota e tau sa ili. Pe o le ase fafo le whaafita auli ua vevesi ai le atunu. Ona o le ngangana o lo o whaonga e nisi i lunga o so se fesota inga whaanei o na pō. E manatu le whafonga whetalai, ua vāsanga le lei masana whai unga i le nei mata upu. Ono lo tātou tau sa i lia lava se fofo le nei whaafita auli. O le avea o le ngangana masoa ma a upenga e tau ai i le vata ngata. O la le tusi, a whai o oe le ti a kono, i a whai le whaiva o le ti a kono. A whai foi o oe le ao ao, i nā ao ao atu ia. I le Palemene foi. A whai o lau fionga i le whai pule. Ia sau noa mamalu foi o oe o le whai pule filifilia o le itumalo. I le taritonunga o le whangwhitalai, o le Palemene lava e tau la mua i se whaataita inga le lei. Ma ia tangi atu foi i nei le sila sila mai a le atu no. O lo tātou langona ina maamana ia le matu ia o le nei whawhita auli. I le nei la mata upu mo le sila fia manino le Palemene. Ua whaamaunia le afionga le suis fono mo sa nganga tasi. Na whaia le lafonga mata ngā le taimi o tau alumanga o le aso luas fulu ma le tolu Oketopa, luafe luas fulu ma le lima. A whai te tau o nā fuatu i nei se whātaita inga le lei ma se fofo tala whea ngai. I le sila sila mai a le atu nuu. I le nei tu a inga whawhita auri. Ua tau nuu nei le fonga whitalai lana whai unga e whapea. O le atu ese ina nei le sus fono mo sa nganga tasi ma le tau alumanga le fono au au whai tu la fono. Mo le umi e luas fulu ma le whai tu la. O te tāpā ma le whalo alo le sui ma malu ina ia e tu ua lore maota e tusa o le whai unga. Awa fionga le fonga whetalai, ia pe mo sa wanoa. Ia o le ase whaenga o fia sao noe sus fono. Ia, lawa fionga le fonga whetalai, tula ia ma le awa tele ma le ngao. Ia, e solituina i foi lo tau mamalu, ia il Palemene o na tulanga whalupe. Ia, mai ai nongo tele se ia, papenao na pa ia foi le malu le. Au whenga luenga le tātou malo whatasi, ia mai se o Samoa potu potu. Ia ua whalongolongo mal tutoa e tu sai ma le fo le sanga. Ele nei tai au lawa fionga. Na o manatu ai lea ia, lawa fionga fonga whetalai. Pei voi ona tā wheloa ia, o le nganga le nā. E le whatau te e foi, ia le suis fono e tu sai ma lau whai unga le nei tai au. Ia e awa o no wasu atu vai malu puenga. I lawa fionga, le fonga whetalai o lo whatau te al mota. Ia e maise al pa i el Palemene i ona tulanga whapea.
lau fionga le sui Palemene ele lo lo le kapineta e mise o sui fono uma le maota ia o le afo i se tala o whapena na le tau tamali i la uto whafo ia asua tu ai mali o enga whamau la loatu to ele atu e tu sai male tulanga e peo na iai ia o umono tala o le aleo o le tulanga lo o fionga fong vetalai ele ia se tala na whapea e anga iai le fionga le su Palemene ia ono suanga fo i e peo na iai le tofi ia pol fai pule o fale ate tolu ia ilana tu musu fo i masua ia peo whapena ona avato e foi se fa no talanga ia te ia ai ngalo ai o lo fa pena na ola ia le tato mea fa le te leo no le la o fionga ia o te talia malanganga ma o lalo ia la fai o fai le nei tai o le fa fonga Samoa ia e fa pena le ngang fa pena le ngang fa ma o lalo tuai pe fa pe o ia se tala o la lo a se upu foi o le tau tamali ia ila auto fafo ia oil matua faitama amanga lo foi le ona pa fa peo sipa le manga ia malai ato to foi ia le ona awo talia malanganga ma lalo lo fionga malo fai me lea ia la auto oil mota nei tu sai ma Fonotaga Palemene Faftai, lo finangalo fatamari. Ngā luenga o le aso tau na malo, whai taunga tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o whatau ino tupe luafe luas funmole lima, luafe luas funmole ono. Fe lafo inga wha wau ilunga o le whai taunga wha lua, aso fono lona lima. E tolo pōta o le manga le fono au whai tu la fono le pō na pō, o lo sa unoa tari fuai tau le fionga le Minister of Sota inga ma whamtalanga teknolosi i mata upu sa la ngā i sa unoanga whalau e tele suis fono le Palemene. Le avanoa le nei mo lau fionga le Minister of Sota inga ma whamtalanga teknolosi e whaawa wai lau sa unoanga tari fuai tau mata upu sa la ngā i sui. Ma le whaalo lava. O fou le aso. Fou i le tae au. Fou i le alofo le atua. O iei na mātou whaatala whātu. Nganga whaafutai lau fionga le whongfutalai. Talo fatu foi pa ia Palemene. Ia la fionga le. Sui Palemene. Tai nane malu kapineta. Ni stala molango. Ia la fionga. Tai le tuangai sui tai ia ma o lungo nai tu. Se foi o tatu pa ia Palemene. No sui tu tas. Ya, fatalo fatu fo ile. Au lungo. Tanga luenga malo, mesi ona tu moti. Ya ina nei tai au fo. Sui fo ina ngona. Lo le tai au. Ala o fionga le fonga fitalai. No sau lava ile. Ile ala o to li angole, o sami. No mana tua le o le fautuanga pupui ali. Ma le urua ia li le tama o li aman, i antama. Ina ua ia whailo, i le usu malo ua maua. Sau ina e ui fui aloa, ne i mau wao le tau ese. Ao le a tau mai lava, na o le aunga o te olo toe tu lai, i le nei tai au fau. Lau fionga le whongfutalai. Wa mai au na matu.
tali manino le tātou matanga luenga. E tu sai fo ima fina ngalo, ha fesili, ia pe ona tu ina mai i sui fono mamalu fo isa fa pe ona a fea sia mātou matanga luenga e tu sai fo ima vaenga o mo mia ia malfia mala malama mātou fa malu rua tu foi sui mamalu uma na vai le tofa awai le nei matanga luenga ia a fai le o tau tamali i sau fa funga mai le mātou tali atu ia tauia ina mātou fa pe atu o tātou sai fautele tātou sai fautele ai ua maua le nei avanoa eu toi fo ia nia si o tu malo awale la tau tapoinga ia le ua Emanuia faiva le nei aso ile sua fa fengainga taulangi o lo fa fale le malu i tono le tātou tu malo awale tau asuina o le puvai o le ola fa fetai mo au tau tāro sanga fa fetai mo le tātou mola au tau tapoinga ni ngata ilea ia taimi sa halo atuai lo tātou tu malo ma le tātou malo tātou whainga whiwhilinga o la au tau whātou whālainga i le mana au tau tatalo lea ua mamoli mai ai e ao e tu mai e le saviti la au tau whātou whālainga sia un pele o le muenga le fio soa i malelangi malo ta malelangi maliu mai o le matua le tongi pia whaavitai o la o tau pule lea o lea ua tōtou te tele la o tau pule ua tu ina mai ina ua e tau whiriwhilia o te toi tau aveina le no fōa le tu malo o la o tau pule lea ma le anganga o le whaavitai ai ua avanoa fōi le ne mātou tūla i atu ia la avea ia le tofi fai pule o le tu malo ana tolu ia se tau muli muli atu foi talo sanga mana ongo le nei tu malo talo sanga o leva ona fa o atu lau fionga le min style si manga lau fionga le min style ngā ruela tele ina ua mātou tūlai mai ina napa e inga utulai o le nei lama ngani atu tu alalo atu ma le anganga o le whaaloro le mātou tali nganu langa lei vai alua te le toi tau whamatalaina salo pe toi tolu se lau i titi pe tele mita o loo to toi ia a o tau mawhai ai no isi o ai ia o loo i aile tamau ai ngai whaatino a o le mātou tatalo lea le au fionga le minsta tai nane fo ile fionga le minsta nga ruenga ia na ia matu a wala nga rue le ua matu a matamea pita yane ia e ile a wala le sa
whaatinoina le tātou tāngaruenga ia ua toi mo mia lava lona whaataina ua matua a whaina ma ua whaaleangaina. Sio mātou nuu i le muenga la o whionga le minsta o ngā ruenga. O le tasi le nei e nawa sa tau mawhai atu ai pēa ia o le vai tau mawha i le pito nuu le o le muenga o le nuu auta. Pēia o le awala malingi o lo iai i tālo sanga. E tau mai lava i le ngoa le awala. Le leva, le umi, le leo tau mawha ia a inga nei i se vai. Le tatalo, nganga tu mauralo lau whionga le minsta o ngā ruenga ia nai tālo sanga ia. Ua ma e ona mai le fina ngalo ma le tō whae. Whai ngā malo ua tuana. Le fui sa tu le se eti ma le wha moe o le tānga ruenga. I lau a whionga le minsta o ele. O lo mātou whaatari pēr. Tu sai ma le tali hutu ina mai. Whanua o lo whape ngā o le tua maota o le nei nuu. Ia o le mātou te talo lea whātu inatu. Ina ia whamatu mai. Ia a wanga ruenga whātino ina. Tari nei tū malo. I ngā utalea o nofuali. Ia, salo o nei o mana onga tu pito ia si o mātou tū malo. Nisi lama vaenga. Ia o lo whape nā lava o na whātino. I le tātou miliona. Ia e pei o na whao atu i tū malo tai tasi. Ia, ta ila maseleo, ia nganga o le whaafitai, ia ua ai winai, ia le tali atu, a tātou mtanga ruanga, ia whaatasi e fo i masoto, mātou mana onga e ala i le mātou tofi whai pulu. Anga le leile atua, i lau whionga i pōwhitalai, ia manuia fo i whaiva o le tātou Palemene, i le nei aso, ia nganga o le whaafitai. Ia, mamori atu le whamalo na fua, whaafitai sa unoa le o whionga le minsta na tānga ruenga, e tu sa i le fola māmalama ma lo fina ngalo whaalia, ia e mai se fo le tali atu e whamanino nisi vaenga na sa unoa ia le maota, ma lo whaafitai, ma lo tā pena, whamanuia le atua le wala awina, whamanuia le atua le matanga ruenga. Ia, o le alawa lo o whaawau mai le tātou se e mai i le talang o le maota, ia i le pai o le kapineta. Ia o lea o atu le whaasolonga le matanga luenga o whaamasnonga, tūlanga tau whaamasnonga, o le komisi o whainga pālota. Ia mar komisi o toi fuata ina o tūla fono o Samoa. Tūlai mai ala o whionga le minsta e sauno, e tari fuai tau nisi vaenga na langa langa ale maota. Mar whaalo alo, manuia le saunoanga. Whaafitai la wa whionga le whangwhitalai mo lo wa manoa. Ia paia ma walunga. La wa whionga sala, ni sta langolango. Ia, whapea foi le paia ma walunga. La mtanga ruenga whamsinonga. O fiso whainga pālota. Ia ma le toe fuata ina o le tūla fono Samoa. Ia il manatu le ata oto ia le puapua mo na la e pei le upo e whai le motu salaia. Mapuange i langoe e kapkoa le iseu i onga maunga ku mo ngkua sivio. Ai mangaku foi le kaiao ni ngei o leo wa inga ki a mawalunga. Ua ngo foi a fariseu ma ua maluka we le so. I le paia mawalunga o i kumalo e limas fu malkasi a wā le fongo le Palemene o Samoa. Nā wa whionga le fongo fitalai
moli atu le nganga whaafitai, o lea wa umana e sisi le atu mua o le tai au, ma mamoli foi la au I whunga, a wale nei tai au fau, I le mamalu mau lunga o le tatou fono o le nei tai au. Lawa fionga le whangfutalai, e whata alofa atu, wa ofu alofa atu I lawa fionga le whangfutalai. Whata alofa foi le fionga le ri Palemene, e o iana le no foi al no fo tavita. E ia il manatu mawalunga o le whafonga mai, ma e tapuai mai, o wā lo si ngasi I nā tunu. Mea lea, ia, angale lei le tua I lawa fionga, ia lo fangia o le tua, lawa fionga le ri Palemene, mal fartua whapele au malanga. Whata alofa foi, e lua se lua, sui Palemene, papea foi le sui whangawhitalai. Whata alofa foi le paia maulunga I minsta o kapineta, minsta langolango. Whata alofa foi le nai tua le vai, I laua fionga le taitai o le tuangai, ma le sui taitai. Laua fionga le tamaitai, laua fionga fiame, ia whapea foi sui mamalu o le Palemene le nei tai au. O te whata alofa foi le paia mawalunga. Mtanga luenga le malo, mtanga luenga tumot. Whata alofa I laua fionga le au malu o le malo. Malau masiofu. Wapea le sui al fono sui taufia, wau tau wharitua. Whata alofa I laua fionga le whamsinsili. Presteina o whamsinango whanua msuafa Samoa. Wapea li mata maitai whamsino. O te whata alofa le pa ia o Samoa, iau na tupu mauna e. Maunga tele se ia pa ia maunga iti. Wapea le pa ia mawalunga o Samoa lo afia mpapa au ia tunu mau. O te whata alofa foi, pa ia mawalunga le au whaingaruenga te tofi o le atua. I so se whata whaitaulanga I Samoa nei. Ia mai se fori tapua inga le au whaingaruenga ia tunu mau. O te whata alofa, I laua fionga le Presteina o le Kalesia Metisi, laua fionga faulalo o le Konfenisia Samoa, laua fionga Prestensile lauso, papea pa ia mawalunga I pensione malolo man malo, pa ia I taitai o le Kalesia, ai mesel pa ia le au whaingalwenga malo se fua manuia malange mama. Ne whangaloina foi lo itu malo te whata alofa atu. Pa ia lo itu malo a ana alofi numertasi. Pa ia inga mtapau, a inga o satuala, a inga o mawaenga, a inga taulangi. Ne fio le tapunu ule awa fiong meilo, mahalo tu ya ana tamalang. Tausi ba tele mamalu al fartolu mo foi fale. Talai nga punu sa wam solai mtongi ilua. O te fata alofa foi e au whainga wenga si unu. Ya mai se si au fai fiau songa le tausi mtanga wenga ya yoelu mal fartua. Lawa fionga le fongu talai. E fia fai se tala no o mai lea I sui sa la ngalo atu fingalo awal nei mutanga wenga. Lawa fionga le fongu talai e fia tu ina atu se tali o nei mutanga wenga iniso muta upu sa la ngā mai le sau noanga le sui malu on Palemene na afea ai le mutanga wenga o whamusinonga ofisa o komisia o le toi fuataina tu la fono o si o tātou atunu ma le ofisa o komisina o whainga pālota lawa fionga le fongu talai le fionga le sui malu o whasale le anga numero tolu
na wa fionga whakatalai sala ngā ai le sui malu i tūlanga o ngarwenga o le maoto whamsino sala longa. Ma ia tau ai le 5 miliona o lo whaanganga i nei ngarwenga. Ma sau no mai ai e le o lava lea se leni. Ma o le nei ngarwenga na wa fionga whakatalai. E le ai, e le 5 miliona ta lare tau o le nei ngarwenga. O le tau ato o le ngarwenga lea mo le maoto o le whamsinonga i sala longa. E se fulu ma le 1 miliona ta la. E au fi ai, le maota e whaatino ai whamasinonga mga luenga o le matanga luenga. O le maota e whamautu i ai whamasino pe a whio atu i sawai e ngā lue ai. Watasi ai ma le pā si o mi ai le lotoa. Ma nisi o ngā luenga e whamautu le lei. Ai le ele ele. O lea ua fuafuaina e whaatu ai le maota o le nei o whamasinonga i sa le longa i sawai. O le fuafuanga la lea ua whataoto. E 5 miliona ta la mai le tala tupe taruai. Lea i lalo o le mtanga ruwenga. Lea ua fuafua e amatalia ai le ngā ruwenga. E ia mai ale nei tala o le tupe. Lua ol, lua 5, lua ol, lua ono. O le toi whamtu mai ai lea o se eisi se leni. I le tala o le tupe lua ol, lua ono, lua ol, lua fitu. E wha mai ai lea ngā ruwenga. I lona tau a whai le nei e 10 miliona ta la. O lea foi wa iai le wha moe moe. O lea matanga o le tau sang fōu. O lea amatari ai le nei ngalwenga. I le mai ai o tau a whonga e whaatino le taimi nei. Pōni kontalati. E wha manuia ina i le whausi ina o le nei ngalwenga. O le wha moe moe mawalunga la wa whionga le whangaftalai. A mai a loa nga luenga lea i sale longa. O na siti a mai lea. O le au nanga o whamsinonga. O lo i tua sibi i taimi lei. I sale longa i lon no whang fau. Na ua whionga le whangtalai. Sa ta ua whai le sui mamalu o whale alupo. Sa ia sau no ai ina ia toe whatulai mai le whatino ino whamsinonga inu i tua ma whioanga i tua. Ina ia mawhai o na awhiwhio mai whamsino ma le whamsinonga. E whaatino whamsinonga i nuu mawhioanga i tua. Ai le o le tau malanga mai i tua sibi. Ia po o muni nuu niai. La ua whionga le whamtalai. O whainga lea sa sauai le whatinonga o whamsinonga ia vai tau. Sa whaasolo i tua i nuu mawhioanga ai peitai. O lea ua tapu vai tasi lava whamsinonga i sala whai i tua sibi. Ai tapu vai tasi whamsinonga i upolu i munu. Ia na iai foi mafuanga le lei, sa la ai o na whaatino o tūlanga, i nā vai tau, ai peitai ane, e fesuisu ia i lava whainga, i nai e mawhai o na whaamalia ina nai o tātou tangata. Ai meise ai o whemalanga ai, solo o tangata i tonu lava si o tātou atunu. O le tōtele o e sa lala i sawai masitia mai upolu nei, papea foi a whionga i a whioanga i tua i upolu. Ua tele na ia sitia mai i tara whaatai o apia nei. Ai whaafitai i le sui ua whingalo ua whaaria. Ta oto mai lo whingalo se sila iai ni tangarwenga. Ma tā pā fōi se whingalo o le whionga le whamsinsili ma le whamsinonga. O le ase au wala pitu sili o na lei e whaatino ai le au unanga a le whamsinonga le atunu. Sa tā ua fōi e saunoanga le sui o whale alupo. Le fisosoani al malo, lea sa foina i mata upu tau whamsinonga. Ai maise mo i lātou e ngawhatia le tutongi ina o ni loia, e tū lai mo i lātou i lumo al whamsinonga. O le taimi nei, o loo ngā luen tanga venga whamsinonga, e whamatu le whainga whaavai al malo. E 5 taita ina ai, le fisosoani le nei fisosoani le nei ale malo. E pei o le silafia, o aia tau whaale whaavai, e anga vai ai o tātou tangata. E whisoso ane ai le malo i mata upu tau whamasinonga. Pea whai wale ngawha tau li maina o na totongi lo ia. O mata upu la o le whainga whaavai le nei al malo. Le asiti ai le whaitinonga o le nei whisoso ani. Ina ia mawhai o na whaamalia ina ai ainga le whaavai. I le whaatino ino le nei sosoani ale malo. A ia whaamalia ina foi o tātou tangata
o lo mo mia le nei so soani ai meise o ala fua e lima tai nai lo ia o le afa o ai le nei so soani al malo na wa fionga le fonga talai o le afa la utele atu le nei so soani al malo e au fia ai mai na to ya fia i sauanga i to tono ainga i tina mata mai tai ma ta to fanau o le nganga le matanga venga al malo ina ia nga va foi ina to nei ile nei so soani al malo e pui ai mai la to nei sauanga i to tono ainga ai mese la to wa fia ina ia la to maua le pui nga tala fia ngai e tusa ma le tula fon o isi mta upu na la mai e le sui malu o fale alupo sa undoa mai ai le tele o tangata fale alupo o whaataua la tau whanua tu maoti tumbua nei au ana nofo ai mo ngal wenga ma o ngal whanau ai loa nganga lava e fia pa lota i fale alupo i nuu na soifua ni ai a o le ia ngai mai tumbua nei e sa ili manuia tal sangaina le official commission o whainga palota pe le tatau ona toe sila e teu tu la fono ina ia mawhai ona resitala la tau nei la tau tu malon soifua ne ai la wa fionga le fongtalai o le vaenga suma lima tu la fono whainga palota lua afe lua sfuma leiva o loo ai le anga waa o tangata palota e resitala i le tu malo palota o loo nofo mawai wangana ai e matai e lua e anga waa i mea e finga ngalo e resitala ai le palota o le whaamanianga foi o le nofo mau o stangata palota i tono le tu malo palota e whaamaunia e le sui o le nuu o le sui tamaitai o le nuu i le taimi a ngai mai ai i ngā luenga ale official commission o whainga palota i tono nuu mafioanga i le silisila ai ale whainga malo o lo tala whenga i le vaenga lea o le tula fono ma le mana o mia o se teuteu o le sui malu o le tu malo palota fale ata wha na awhea na saunoanga pele te tau o na wha maoti se vai ngā tupe e mawhai o na wha o ngā e le sui tau wā e whai ai an tapenanga wha lau iloa mo se whai ngā palota na wa fionga le whangtalai e le aise i ai ngā wha pia i te tono o le tula fono o whai ngā palota lua o se fulu maleiva o le vai ngā wha suma lua o le tula fono o whai ngā palota lua o se fulu maleiva o loo ai o whai ngā wha maunia wha tosina le whaonga ina e se sui tau wā e au fi ai mua ai o pepa wha lau iloa e tufatu lua whaonga ina o lau papa wha ai loilo tolu tau talanga tu whonga pueina o ata wha la unga e whaonga ai so se ala tau so ta inga e au fi ai whainga wha telekolos o le tulafon e lei mo le sui tau wā mai le sila le whainga malo o loo tala whenga i le vaenga whasu malua le tulafon o whainga palota o sumare iwa o loo ai whainga whamaunia mo whaatosina lawa whionga le whangtalai o le sui malu o vai maunga tolu tasau noa le ona whaonga o e komisi o le fuataina o tula fono Samoa e fisosoani il teuteuina o le tula fono tau palota e afua mai reporti komisi sue o le whainga palota ma e mawhai tele ona tangai iai le komisi o le toi fuataina o le tula fono Samoa e tusai mama tuunga o le nei ngā luenga o lea foi wala ngā mai e le sui o whare atatasi e toi o le tula fono le ofisa o le tausi mawaenga ai mori sila fia ua mai ona tapena le komisi o le toi fuataina o tula fono Samoa ma le ofisa tausi mawaenga i le tuina mai o tuunga o ngā luenga e au wala mai le afionga o le minista o tupe maua ma pasia mai lea e le kapeneta mo le whaatinoina a tonu e saunoa mai ai le afionga o le minista o tupe maua lawa afionga o le whangtalai Pioa se tala. Ia.
Ese la nato e tu atu ai talane na. E be se ia mawhai e ona toi wa aila. Tu ulwhai talia al tangata. O whea fia palo tai. Tai nane. O whea mea o loo no fuai. Ma whaalo alo lawa la whionga minsta. Whionga Fonotaga. Ia. O loo iei fo disi wha wila vea le whasala leanga tolu. Ia tūlai mai whasala leanga tolu. Se me fia wha mamlama po se me fia whasalo whionga. Me fi fa mamlama yai o e sa fe foile la wa ne usunga fono fa pe o fiong ele minsta le wa manino la fo sanga ni tai au wanga pawana le tupele o lo fa nga mai la lo tatu paki 5 milion sa tawela pole nga ne tu malo fa pe ise e wale la wa di fale ande wa ma wela usanwang le se full milion ai fatino le lo lo fitu patik da ya le da mamlama eta siare e pe yo la to sanga fuile sa tu na tu le minsta su fo maloina pe na ho ni minsta le leo no fiona ni minsta hams non o tau sanga o tau sia le matonu o fitsa i o le malo o le mato mi te tanga foi lea o le tu mau waio o nanga ne le malo i tonu to sivi mo nga po wa fa lo finangalo fiona le si Palemene ma nga malo ia afa pe ole a mai le meni salonga ia fa wa pe o nanga i tonu se matonu e fa wa foi on tau tu ati ia boi vai ngala ti wa me moni law fa tai ngala lo fisa fam snon ia e mana o mia le ngal lu fa tasi me lo fisa lo leo salo ise temi foi si fi me salong ia lo ia vai nga mo lo tu sivi pe temi le fa remanding duties a le stala ia e fa me na tau fia la tu tau fia official leo e fe la tai ma fa people fa tasi vai nga io fam snonga leo ma fa ma ia tu mau pe au nanga i tonu so mato nu ma la fa ia ai si fi mai tonu ia tu langa lo ia au nanga ia au tu tonu salong ia e tu mau pe va nga ia oni ave sia ma si mato nu nga ma fa la lo fo life after te mo no Faftai su sa no ma ia ma dia finole la fionga le minsta se tu atu la vanore fionga su dai le minsta tupe la fionga le fong fetalai tu la i malangang fa alo o lo ia ina tanga tole atu nu o lo o fiso tai mai o lo fai asina le anga al tato lai vele o maua mamanino atu ia le pa ngaso longa al fono al Palemene longa atu mal fa alo ma lo faftai so son mai lo fionga le minsta tupe va nga le ia o le ase tau fai atu le official fono tu langa le la nga le tau lavon fa wauta to fono lo tapo ai mai Samoa ia mai se foi o le atu nu atoa ai se tau sa ili atu le va nga le ia le mesili le tanga i mai mesili sila mai le pa i or Palemene o lo fai nga lu nga lo official fono
o lo mai foi le mau tutu i la tau o lo i ai le vaenga le whasala lau ina tu sa o le tātou Fonotaga o lo le lei lava le whasotainga o lo le lei lava le whasotainga le vaenga lea a la tātou whaanga solo pēr mamata i tū ai ai se isi li poti o mai ia o le a fua lava fo i ai se whai unga le whongwhitalai ai tūlai mai lau whionga i le sui Palemene ia whaaftai whaafele atu le lau whionga mat pai o Palemene ni tai au ma se foi le taulanga sitia ia tātou multa ilu finangalo maltetalo ia tātou si ai mo Palemene ni aso le ona se sonia le whionga minsta ma se foi le tulanga pe on sa no ele sui malo fora lupa atono se tulanga tal fengai le to ilo e ta yo tula fono sa fa se lo sui ia o se suinga sa si le foi ele tenga malo le na vai ta yo no fa fita u tu pulia vai ta a me sa titulo le tulanga foi le ele tala whengai e le palota e fua i lunga o le mea te no fai ia i le numela fua foi lai sui fai pule pe au nene tātou whapopo i sui fai pule o pia o no le tō tele i le tūlanga whapena ia o suinga tala whengai ia me se foi ia o le avoiding o le me foi leo le whea vea ino tangata i la so palota ma le tein whapena pisa i le ua te pena te whenga malo i lona whamoe tātou whon whawai decentralize ai a tātou o nanga e o lava i lea ti nai le lava o tu atu tuai ia i lo i tātou tu malo le nau ta inga le na ia awane i ave sea mai o tātou tangata mai o lona tātou whasinomanga ia ina ia ti nai tātou hanga i fo o le whamalo si fo i le tombo i ave ia i tātou la to e Italian ia male sila fia nga ia tina e tatu tu malo me se foi fa nga tau le 2 million moni tatu investment tale fenga me se alfa nga tatu ile ele polisi le va nga ta u hai ia lo tatu fa sino manga ona wa meta ona nga me tatu tanga te o tele fa fita u ia social issues me se tatu infrastructure mata ona tau le mfaiona ia uma matana vai te tatu wala i fa penale le nga ia tatu te nga ia lumanai e toi doi loile sa nga pe ona ai ia fa mo ina foi le ultani le al malo le na vai nga mi se foi le tulanga ia fa mo ina ile na ngalo sui malo ia o fa sale anga numero tol ia pe ana tom fa tu na ia fa penala vai tu sol fal mai fa pena foi le ta penanga e isi o nanga ala nganga lau tele ia vave no o so san ia yo tatu wa falmai leo ia mai sia alo ia il tatu kipu kako landing station no wing mal falmeli ia o fai ona o ia o nanga na ia no si to le to mo fing ina ia ma fai ona awana i to luani pasi e luia ina to mai le tu saleng ia ma le tu sa ia pe au mai sale longa malanga fa lor fa tai Aro whaftai ro whionga sui Palemene ia masalo lea ua manino sui fo i sa whaali whinangalo le tūlanga lea ia e pe whona whasiringi ai le 5 miliona ia leo tali le whionga le mista ia nao se tupe a mata e 10 miliona le tau ngā luenga ia o lo mau atu lo ia il whau la vea le mai vai maunga wha se i tūla i mai ale vai maunga wha sao noa o se me whianga ia le wha saonga pe ia o le FIFA mamla FIFA sao FIFA mamla malo fiong sao no after tere mole avanoa ia au tasi foi nei tu malo taulang si tia nei taiao sao no ia lo fiong fong fta life ta lo fat foi le paiol mota ia mi se foi alum fa na uta tu fatas ia after tere lo fiong al minsta paula lo fiong o le tu muso tu so fai puli le vai mo fale sa la ngal ta upule le vai mo tolu ia fa ftai la tonu le fai no tolu mal fale ainga
Ia pe o vaenga ia lau fionga pe na watu estu alalo. Ia ono le talia lupe mauno wale li poti le fionga komsina ile. Whainga palo tau au o le neitau sanga. Ia o le foi o manino au fala se taimi se fato fala inga foi pa ia o kapeneta. Ia ona firi leo se tato komisio sue ilo te unga tala fea ngai o le tu la fono whainga palo te pena tu wai mo lisi whainga palo tau au lumanai. Al tu alalo na watu nei tu malo malanga falo alo. Ono lo ia yafte na inga ili matu tu malo. Ono lo yele mau. O le matu tu malo e vai lua ina le vai monga tolu ma le whaile. I le vai tafe whaile o vai singano. Au ie whaile mau ale whai numero wha mauina. Le yo I whare li street e vai lua ile tolu ma le wha. Ia wale anga wa aila na yo matu a inga ia ile ploketi lo miliona. Ia no lo whapea mai yo le vai monga tolu. Ia a inga ma o se matu no ia se matu tu malo ia pel tu lalo na vatu le ofionga ia se alofa se silane se temi ia to fi foi se komisio sui ia no to ilo le o tua o ilo ofionga ia me se lava ia se matu tu malo no le ia ftena ingale na yo matu tangata palota ia ono lo fa pe mai o isi o ele stala yo vai motor ia a ingo lo tonu le mato tu malo lo fionga mlanga faloalo malo faftai sa no sui ia o le fa fonga mai lo fionga le mista ia o vai nga lava ia te na langa langa ma o te nisi foi pa inga o tua o yu tu malo fa palota ina ia manino tangata palota po fel me anga ia wartali no fa monianga e mai se taimi nei poloketi ia e fa pe for sa no anga fale alupo ia o vai nga uma ia tati atu ia lo fionga e tula me lo fionga de mista fa wa lo sa no anga va tai lo fionga pa talai mo lo no ia sa no anga so ia fale alupo ma lo fa tai ma lo foi le un sai mo lo tele ia le ua fa ma wina ma le anga fa lo alo lo finga lo temne ya fa pe foi ya fa sale le ang tol ya ele fa tau matau nei ta ya lo finga ale nga maulunga ya nga foi fa tuanga mo tu ala e to matumati ai nei matanga venga ya fa pe foi vai monga tolu ya o to mai fa ya to to mai ya lo finga ya to tilo ya ile office of nga palota ia wale to fa le ya tilo ngal venga o pumonia ele ya se ato toa ia au fautuanga malaptainga ia fa pena ona mau ai se fingalo nei tangal venga au fiongal fong talai fia faisa tala ele official fam sinonga ole falele le te wai upo le atunu te wai le tofa ainga malatu tama a le fauto tanga falu polo vai atu mua mpule o i leta oto ai le fama oni male ami tono le fale famsin na wo fionga le fong talai papel mi sta ngal ben telema sta utupi tar sanga maleanga vai balvalu sia le fa wale to ya to le fale famsino terminei tasi le potu o faunga le famsino ngo funu mswaf watu tulu fale faunga foi inisio potu vaenga e pito ilunga famsino ngo maulunga e faunga ele prestene mal famsino o le talo ila wafionga le fautalai ma le vaenga o lo fatautaia ia ngalvena tele e ia lo fangia o le vai tautimuli nei ua tutulu tono le fale na wafionga le fautalai o manao mia le toi atu apa umo le fale lea
wale sanga le mu tangata whainga venga ai mese o mea sina le atunu o lo ta oto ai tonu malanga whaloa awa whionga le whangutalai i he o watu I mana onga o lo utu malo e leo toi umi foi awa whionga le minstao ngā venga titele Whangutalai o te Ia, se on sai mai lava le whasa. Ia, se on sai mai lava la wafionga le minsta se tuatu lava noa le tai le tuangai o lo iai le me fi fasao. Sao noa? O le saunoanga le minista I le whale watuturu. O te manatu o se tau tonua lea e tau ona ave il whataua. Mai o le tulanga tonu ai whaatino ai. O lo whautua ina o le kapeneta. E te tau ona silsila toa I le vaenga lea le ngai tau tele. Matua aliali e iai I le tulanga whale tonu le teimi lea na usumai le fono tapulenga, tai o tapulenga I Samoa nei. E sao le tulanga o whanawere lave o tunu nei. I tātou I le tropics. I mo meo tau vela tele le timu tula te le sami. E a whaina uma tātou Malta. E le ngata la I whale o le malo. A tātou nu uma lenga la lata le sami to malosi le saul savili ma mai le afo I le britangi ia le sua ona el melana le tu pui ia tu fale uma ta tu faia se tu lalo le la ufio le to lava safa inga e manea ona fautuina ia le e la ufionga ia il cabinet ia ai masani so sani mo mia on ol falelea sa ta pal so sani sai na fai e tawala on fataua e uso minsta il cabinet le tulanga lea as mta upu le to o moia e ton e vatuai se fai un al Palemene a mena fai auto io no mai le vatu ai se fa marunga al Palemene langa o mea town fai lo fiona fotalai ia o se tualalo le il minsta Ma lo sao noa, ia, la tuatu le mano lo fionga sui parmia, o lo tulai mai. Stai. Ia, atonu e manino ma aningalo le fionga te tai le tuangai. E whama wina fo I malanga whaaloalo. Ia, tu sai o le tualalo. A me se foi le tau mwhainga. O mua mai au na sistemi sao no e le fionga ele istao tupe. Ala fionga fonga talai. Atono se tu pito siline nei ona tāua se temi o i launga ia mai le tulanga o ngā luenga tele ia ma le matina la tunu a sila iai a mai le lisio o mauta ia o whaale tonu e le tau whamtalaina whausinga le tāpenanga lo iei foi mauta sa fausia mauta al malo sa fausia e isi foi atina lo le leia le tu alalo ale le sa te un faipea e le tu langa o konkalate tu langa fatinongo atina tele nei al malo ina ia amana ia se tu alalo e le ngata al mutanga luenga o ngaluenga a o insinia tal fengai ta penanga foi mo feng fa vai ele tua tu nga wenga umane e uti fa soa e me se lava ele tu mai fa pitoa tau insinia
Lea ua atoa le lua sfulu lima te sanga tanu mai le reform sa fai le lua fedu sfulu. Ina ia ngai awatu itua whatinongo tele ngā luenga nei. Lau whiunga o le tele ngā luenga te tele. Ina nei taini. O lo whatino lava ma design. Mai atunu i fafo. Ile fiso soani a tātou local companies. I tae e ao lava o nā tinae o tātou lava tangata. I lea to mai. Ana lea e tā ua ai. Ia, le sila to toa le whainga malo mai lea taimi i lea taimi. I le to mai tala whengai. I lea wanoa whainga luenga tala whengai. Le ngang whalolo lau whenga. Ia, malo whaftai. O le ua whafonga fo i le Palemene le forsanga manino o le whionga le sui Palemia. Ia e tu sai fo i o le saunuanga le minsta de whale tonu wa ia il maota lea. Ia, tu atu le wanoa la whionga le minsta e whaua umai saunuanga. Whaftai la whionga fitalai mo le avanoa. Whaftai atu la whionga le taitai o le tuangai. Ia wafo i le tualalo ma whamanatu mai. Ia wafo i le fale famasino. Ia, whaftai tele ama le tualalo. Ia ngāle whautua mai ma tualalo mai. E maua e foi ia na ngona mamnatu. Mea le whaftai tele lava. Lawa whionga le mistao ngā venga te tele. Amo mole taru sangatu ma le anganga whaloalo. Le awala le te tonu o lo itu malo. O le so ta inga le ai ma le awala le whalava i taunga malala. Taru sangatu o te vai rupeina le saunoanga lo whionga le minsta. E talu ai o leo tātou tonu mai lava le tātou malolonga masani. A o te manatu fo, o se avanole se ito e siaki le lei tātou fisota inga le whaasala lauina tu sa o le tātou fono. O te whaelo atua i lau whionga le minsta, o le ato e taliu mai a tātou a tauarumanga. Ia pe a mai a le tātou malolonga le tae au. A o se avanole se inga lulu le ofisa o le fono. Po fere tūlanga o iai le whale tonu lea. O lea u te whasisi la tuai o la whatatia e se taurumanga le fono au fai tu la fono mo lana malo longa o le tai au.
Tusi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo lo tātu o tenu o le nei asa fou o tātu whelo i foi. Si bai le whaafonga, tautua whaawau o tala mai lo tātu o tenu. O le valus fulu tolu o soifua na whano i Samoa i le pepesi o le whaama i misela. Le ai to tele i whana witi. Se alfa inga to tele mai le o toi fio o iei lo tātu o tenu i mawhitianga o nai mātua. Whapea a inga, ai mai se foi le to tele o whanau na maua i le misela i lea teimi whainga tā. O le mafuanga leo le toi whaata alise mai ei nei o se whaasiri silanga whalawa i tele. A le mtanga aruenga le soifua malolo ina i lo tātu o tenu. O longo ina i mātua i le te tau leo na whai o tui e pui pui ai whanau, mai lea wha mai. Ai mai se whanau i te i lalo le lua tausanga le mātutua, po i lātou o se furulua, ma le se furulima masina le mātutua. O li iputi ai le si tia o le numela o whanau i te New Zealand ma Australia ua maua le misela. O le mafua anga leo le whautuanga wa au mai whalawa i tele, ele mtanga aruenga le soifua malolo ina i Samoa. O atunu uia e lua e peo na sira fiolo o tele ina malanga iai o tātou tangata. Ai o tangata fo ima ia atunu o lo malanga mai i Samoa. O se awala e vave tele o na fe ave a iei ma le vairusi o lea wha mai. O wha iloa le soifua malolo ina o le lurangi, o le misela o se wha mai e tu ngao na unga pe ao, ina tinga ina ai se tangata, ai mai se lava i whana witi. Mai ono mawhai, o na whano ai le ola ma le soifua. O le malai wā lele wha malo i whaleolo na loka matau fia mai e leo leo i taia o le asonga fua, o le vāia so nei se tamali, o se tangata anu o Samoa e wha mautui Australia, ma ua mori ai e leo leo le soli tū la fono, o le whaio ni wha asara launga tau wha lea ngai lungo o wala o so ta inga wha teknolosi, ua avea ma wha aso e sai tangata. O se whaso ta inga i le sui komasina o le mtanga aruenga o leo leo, whare pui pui ma le toi fua ta ina, le sunga li anta ua le sa afa masanga Samuelu, na ia wha mao nia mai ai lea ngā aruenga leo leo. Ai na tele i mawhai na wha mao nia mai, po le sui tonu leo le por kalame wha asara lau i lunga le apio fōringa, ua wha ingoa ina o le maoto vi inga. Ai ua wha iloa inisi o li poti o lena pua ina mai na malai vaalele, o se sui o lea por kalame wha asara lau. Wha lia sui komasina na wha tino lea ngā i o inga leo leo, i le malai vaalele i whaleolo, a o sauni lea tamali i e malanga ese ma Samoa. O wha iloa ia li poti e to lua u tau fia ma mōlia leo leo, ma o leisi tangata o si tamai tai, e ngā lua fo i lea lava au nanga wha asara lau, e wha o ngā ai au wala o feso ta inga wha teknolosi. O lea au nanga lo mai moa ma wha afonga ele to o tero le tātu o tanu i le lalulangi, ai me se fo i Samoa i lunga upenga ta wha i langi, le apio fōlinga, po le Facebook. O se au nanga wha asara lau o lo i li tata i ei nisi o tai o le malo, o na o wha amtalanga malanga ngana pa a ma maswa e wha o ngai. Ai mai se o tua inga whaasanga i le pāle mia sai ai o le atunu, whapea le pāle mia o le whainga malo fōu, a le whaatua i le atua Samoa o tasi. E pēr na sila fia leo se te mua leo o mōri ai e leo leo, ni tangata whaasara lau o le tātu o sanu e whaamautu i Australia. O le masino i ulai o le tausanga e lua, na mōri ai fo i le fionga tiu maru matua mai whea whetu, i le whaia o tala tau whaaleanga i lana polo kalame tau le tio e whaasara lau foi, i lunga o le apio fōringa. Na su eina lo na mōrianga o le tau whaaleanga, ai le imawhaia leo leo na whaamaunia i luma o le whaamsinonga whaitu malo. Na po eina leo lea tamali ina ua taunu i le malai vaalele i whaleolo, a o malanga mai se tasi o konefere nisi tele, a le kālesia metotisi i Samoa. E le i whaamautu ina mai e leo se aso, o le atula iai le whaamsinonga sui whaasara lau o le mautovi inga. O le aso lua le mnei wā iaso le tātu usinu ua amata su ei mōri mau o le tangi tau palota, mai le tu malo whaasale le angalua, leo lo mōri ai le sui sase ei le tofi o le tu malo, i le paya inga taluai le Palemene, le fionga mangele se kati fiaui, le sui na malo le palota tele ma ua tau abeina neile na fō le tu malo, le tō whawa ai lua centenary sa mau. O mōrianga o whaato sina sori tū la fono, ma whainga wha la tua o lo tua i ai le whaipule o le tu malo. Pei tai o lo i ai fo i mōrianga whaapea o lo mōri ai e le o lo whaasanga i ai lea tangi o le palota, le sui na whauruina mua le tangi.
O le asalua fo le nei o le a amatai o na sue mo li mau. O tangi tau palota mai tu malo fale ali di tasi, ma fale ali di lua, e pe na sa wha mautu i le fonga ina o ia tangi e lua, i le vai aso ua mawae. Ua amata wha ngā soro le vai aso le nei poro kalambe le sa ilio se tamai tai, na te tau ave ma wha au le tofinga o le tau sala o Samoa, mo le isi se fururua masina, pe a mai ale no fua inga le tamai tai o tau vina nei le pane o le tau sala o le atunuu o li Tara Jeremia Allen. O le mauta Samoa le pulenga o tangata tāwhau mai whafu i le fau, na wha ngā solo ai le sauninga na te tala alo i ai poro kalambe o le tau vanga, sa idi ei se tau sala o le tātu o tunuu mai le tau sanga lua o lua lima, i le lua o lua ono. Lea sa au wai tamai tai e to se fulu male lua, e au fie le to valu i Samoa ma le to wha, mai New Zealand au se talia ma Amerika, e mōli mawina le amatai o le wha moe moe le nei o se tau vanga, e tau alunga i ei poro kalambe o le te wila i tau sanga te tasi. Pei tai o le tau sanga nei ua tolo poro kalambe o le te wila, ai ua nao le tau vanga sa idei se tau sala o Samoa o loo whaatino pea. Samoa, pele tasi o i lo wanganga. Ia wawae muiti iti le la mepa nei matineia. O le tato maru lauti, o lo mori mori atu ai ma se fe au o ta ua e ta yala ai wha mori mori le nei, o utou nei tamaitai Samoa. O lupe na wha ia mai le fui fui, a wale sa ilinga o le tausala o le tuafe ma le lima luafe ma le ono. Mua mua, e pele tasi Samoa i o tātou loto maanganga. E whaatu sa ina i le vae mu iti iti o le tātou la mepa i a le matineia. A ia sa sulu malama pea, a walo o lo tātou whaasina manga, e lo ai tātou i le tātou i tūlangi o le Pasifika, ma le lalolangi atoa. Rona lua, o le vae mu iti iti o le la mepa lea e whaatu sa i le anu whale o utou tamaitai Samoa. E ui ina mu iti iti, a o tau tapue, ma whawhai nele lo lalolangi whatamaitai wha Samoa, e a bea mamo li mumu sai sai, ma susuru atu i le malamalama o le anu whale le nā. Tai i lo tātou tū, o lau nofo, o lau savadi, ma lau tau tala i loa i oi o le tamaitai Samoa. Sau se taimi whalau tele, atu le whaavae nā fua mai ai le tātou manu lau ti. Ori langona ia na ona whaelo atu le whaau mumoli o le tātou manu lau ti le nei tau sanga. E tā oso ai lava le wha moe moe, o le tau sinionga, se i rono ia whaae i whanua whaiva o tau sala. O le tātou pokalame ua whata oto, e mo le lua bai aso e a mata atu i le aso. Pei o le whata oto ai le ala fua le vaenga le ono mea. Ma o le tai au nei o le a mata whanga solo i tau manga o le nei pokalame. Lona winga, o le awanoa le nei e wholasia ai luma mea ia inga o le tātou tau sinionga. Ina ia manino le tōwha ma le silisila a le tō mamalu, i vaenga uma e au le tāpena, ma nofo outa i aile mamalu o sui tau wā. Ia vea ia ilo leo e whai mawhifonga o le tātou ofisa, ma le tātou malo, wha leo le wha malo ma le wha whitai au tō uma o whiwhiria mo le tātou tau siniona o le nei tau sanga. Ma lo le lotu tele, ma lo le whinau, ma lo le tau pati. Le ofisa siri o le pulenga o tātou tāwhau mai whafua Samoa, le sunga ni umata ki tiona pongi, i se vaenga o le nasaunuanga le tala alo i ai le polokalame, o le sa idio se tau sala o Samoa, leo lo tau la mua ai le ono mea productions, e ta pena ma wha maa popo ai lango lango au tū, le company telefoni whi awe ai o le Digicel Samoa. O ta mai ta is furu male lua le asa i se tau sala o Samoa, o le tau sala mai Samoa i New Zealand, o le Miss Samoa New Zealand, o Paulina ave ese tapua i Soti, o le tau sala le Miss Ellie's Clothing Boutique, o ta mai ta i o Jane Langa Ali Schuster, o le tausala o le Miss Oriana Siva Academy, o le tamaitai o Painu Lasi Barch le au Pepe, o le tausala o le Miss Vaisala Hotel, o le tamaitai o Tiare Sylvia Beetham Vaai, o le tausala o Samoa mai Amerika, po le Miss Samoa USA, o Amaryllis Savannah Moana Manuma.
O le tausala o le Miss Tapa Creations o le tamaitai o Maruseana Olivia Kelsey Sistiti. O le tausala o Samoa mai Queensland po le Miss Samoa Queensland o le tamaitai o Larona Giunelli Tivoli. O le tausala o le Miss Lavage Kotua o Sina Molin Fataunu. O le tausala mai Falealili po le Miss Falealili o le tamaitai o Julia Liulangi Leuta. O le tausala o le Miss Julie's Biscuits o le tamaitai o si New Fido Peters. Tausala o le Miss Paradise Finance o le tamaitai o Whiangai Mali I Soti Mapu. Ma le tausala o Samoa mai le State o New South Wales e Australia po le Miss Samoa New South Wales o le tamaitai o Priscilla Tato. O tala nao le nei fo yaso, tātou mafuta pēle nei vai yaso e le whaapoponga le tautua mai Samoa, soifua ia. Family home, farms, KiwiSaver, shares, business assets, inheritances and personal items. Hipkins says it'll move the country in the right direction. It's going to shift New Zealand away from relying on property speculation and instead back Kiwi businesses, Kiwi innovation and grow wealth and jobs right here in New Zealand. The Prime Minister says moves are being made to ensure the rules-based order for free trade is being upheld as he tours Asia. Chris Luxon's currently in Malaysia's Kuala Lumpur for the ASEAN Summit and will then jet off to South Korea for the APEC Summit. Luxon says a trading dialogue system's being set up between ASEAN, the EU and CPTPP countries to uphold the international rules-based order. He says they made the moves following concerns about the flow-on effects of US tariffs. If you get other countries that are caught up in the tariff war with the US and then they end up dumping stock and then there's tit-for-tat tariffs, before you know it, the whole system breaks down very quickly. Government ministers aren't ruling out closing Gloria Vale following the recent claims of child suffocation. A Herald investigations revealed a group of 10 ministers led by Louise Upston is responding to ongoing issues at the West Coast religious community. Revelations emerged earlier this month of parents being taught a hand-on-mouth disciplinary technique to stop children crying. Upston says Gloria Vale's had a change of leadership and Oranga Tamariki Police and Health are regularly on site. We are closely monitoring it and there may be actions that we need to take in the future if we're not confident that safety is being protected. An AI scribe tool is being rolled out to 1,000 doctors and frontline staff working in emergency departments across the country. It securely records consultations and automatically creates draft clinical notes, referral letters and follow-up summaries before the doctors review and confirm them. That's news. In sport, All Blacks coach Scott Robertson is downplaying any rustiness from Ireland for Sunday's test in Chicago. Ireland last played in July, putting 106 points on Portugal, but 16 members of the usual first 15 were involved in the Lions that won their series against the Wallabies. Their full-strength squad last played in March. Turkey's Football Federation will launch disciplinary proceedings after 371 of 571 professional match officials were found to have betting accounts. The BBC reports some had one flutter, but 42 had punted on more than 1,000 games. One official had placed 18,227 bets. The investigation is expected to go to penalties. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Hey, hey! Oh.
O te whasisilatu o toi amatalioneta un manga fono au fai tu la fono. O te tāpala o whionga sui Palemene mo le lafo. Aftai, o whionga Fonotaga. O mātou wa manoa e whapena whoi na mātou whaftai. Lau whionga male, i o lau whai ngā luenga fono. O manato leua, so i aloma, o ngā waule, o ngā sua Palemene. Mo foi fasili ngā malos. O wale, tātou ngā luenga whaftai tau tua, whaftai le. Ngā lofa le tua, ia o wale nei aso. Ai o le lalare tulai mo le nganga whaaloalo ono le tau mawhainga lava o le tātou ngā luenga e pia ona e le so o leo mata watu o toi titi ona maea leo le tari al malo o te whatua i le lafo mo le suia o a tātou i tula fono mo le aso fono le nei e whapea le a whau au pea a tātou tau al manga se ia ulia le i tula e tasi no fai leo sa tātou malolonga. Toi whaua wai le tula e lua i leo uli. Whaua wai se ia maea. Whaitango whaatolu o le tula fono tau whaofi. O le whaatu tau ina o tupe, lua olua lima, lua olua ono. O le tātou tol poa i lea. O le lafo lea man whaaloalo lau whionga Fonotaga. Whalua. Whalua le whionga le minsta o tupe, whapea folea le minsta o talonga malanga o mo le fia ma le whionga le minsta o whamasnonga. Ia, ola whauau tātou ngā ruenga tūso lafo whamaunia. O le fisiri, po la whamaunia le lafo e uwhina asa no marioi. Au ese lele ai. Ioa manu malole ioi. O la whauau tātou ngā ruenga tūso lafo whamaunia. E whatatia ese tau manga mo le malolonga. O lo whapenaun sau no le whionga le minsta o whamasnonga, mpulenga tau whamasnonga. O te tāpala o whionga le minsta mo le whauawina o lau saunoanga. Whaftai lau a whionga le Fonotaga, mo lau a manoa. E il manatu maulunga o le o manatali sua le paia o le Palemene o Samoa, mo le tuai le nganga whaftai lau a whionga le Fonotaga, e me se foi le tanga venga. Toi whauau ia se tala nei tu malo, leo wo mai i minista o ngā venga tele. Lawa whionga Fonotaga. A pea lawa whionga le minista o ngā venga tele. Ia ile awala i tono le matonu o le awala le e whetau lai ai, le ai ma le awala le i taunga malala. Awale a whio atu i sa fata. Le talo lawa whionga, whamole mole, pele mawhai o na toe whaataina le awala lea, ia ma toe whaawau ia ala vai. Ia wale so ita inga ma le atu sa fata. Awale awala lea al matonu, lea al malo. Ia e whaingo fie ai o na so tai mai, i taimi o fono i marua, ia me se fo i le fono tele i me tisi. Ia o langona, me se fo i le whioai o tangata. Ia nga i le malai valele, o le tapsanga le la o whionga al minsta o venga tele, Pamole mole ia sei tati atu ia o tafa male anganga whaaloalo. E whamanatu atu foi le awala kolosi lo tonu lo itu malo. O le awala lea ia li tatu nungo o man pasia li taimi taruai ele minista o ngalwenga tele taruai. Ia wa umasia sina e lua wa pasia o le afatino. Ia o le anganga mawalalo ma le whamole mole la wa whionga minista o ngalwenga tele ia sei alo whane ia le awala lea o sio i tu malo. Ono mai lea ili minsta o onga. Na wa whionga le Fonotaga. Whamole mole male anganga whaaloa. E tu atu pea ino malo le whainga malo. E talo sanga inai ia totongi ia whaia onga o e kalesia. A e kalesia uma i tono Samoa. O le talo na wa Fonotaga ia pele mawhai o na whaatino ina le malo le totongi ina. O whaia onga o e kalesia uma i tono Samoa. Ia o wa o i lesi lo iai le punawai o le ola. Ia wa fui lea o ina o alo ma whanau o si o tātou nu. O le talo atu lea i la wa whionga le minista ia mese la wa Fonotaga.
ia mo le talusanga o wa ia vaenga mana umia I tono si o tātou atunu. Na wa fionga le minister si o manga talusanga atu maleanganga whaaloalo e le te le lava se apitanga lo le ia fi angolo totoe e le ato se lau mita ia na tu atu pe o tafa fa mole ia awa au te me so tu ia tai ia na fainga le o ainga ia e le taimi ole so tu ia tai ia ma PCI o la to mot me le te talo tuai ma le nganga fa alo minister si o manga ia fatati atu o tafa ma le nganga fa alo o mai le minister o fatuanga ma fainga faiba e manatu mawalunga sa tarsanga foi le paia inga taruai ia se palau e fisosoani o lo itumalo o le itumalo fuala au aina o le alai tarsanga I maleanganga falo se palau e mfai ona fisu furi sai ai le palapala ia wale fainga o tonga la au awale upumoni o lo itumalo le tale tolu por fadva vea wa nga I mai fuala au aina I market ia wale tautu aina o le tatu atonu o le mele na o mia se palau e fa malu ai le pala tu lo fa fong ia wal toina o pi o mi kamako ku kamo ka pisi mo ken ia soko mo isala ia wal fong ta ma fo le tatu wa tunu o le soso ni atu de o se tu wala lo le da fong mi sta o fa toanga ia lua ia o tal sanga foi ma le nganga fa lo alo ia se va fa ngota alo u tu malo pe no tal sanga foi le taimi o sola ia e mole tupe maua lo u tu malo ia awani to tangi mai le malo se tupe fisosoani me fai o lo tu malo le ala na tal sanga la o fionga le minister wa to anga mfinga faiva ia se va fa ngota ele ngata lai sosoani lo tu malo ia ai au nga foi sosoani tupe maua lo tatu malo ia le awina to le ai faf o le me le ia fa tati atu mamalo le o tatu mtanga venga malanganga falo alo ia ona angata mai ila iole o mana onga nei tu malo la o fionga fong talai ia e fia mboli le nganga favitai ilo ainga ia ai me se fo yo tu malo e fia mboli le nganga favitai e yo wainga ya tu mamao o ma ua ainga I fale asiu ia mai se foi o tina matua ma tama matua lo itu malo malo ainga lo papa au New Zealand Australia ma America mo le toai le nganga fa tai tele la o tu tapo inga ila fionga ya patele Josefa ia mai se foi tau simtanga venga ia Jacob faluti ia mai se foi o lupe falela ne ai ia o lo la tu tapo ai ia mo soso ani mai awa foi di time yo tula mai yo fainga palot ia mo li foi le favitai ila o fono favai il comité o fono favai ila auto tapo inga ia me se foi lo to wal faiva awale nei fa mo tele fita mo fainta ia ona utala ia te auto ia auto mo le file mo mal no to maulalo ia male ang malu le awa tau fa mo ia o to ia be ia o fai masui o le tatu tu malo ia wa falanga mai al malo o te mo le toi foi le nga faftai le maftanga I fada si melpone la o fionga tai fono sola I peni ia ai me se foi le pikopo ia pepine male tola inga sola I moila ia ai me se foi o to fa fine mal malu o mato ainga mal maftanga I fafu me le fafitai tele lo tu wang lei fafitai ni le lofa e fia moli foi le nganga fafitai si o matu wainga si o tolua ma lau whanau ia fafitai mo lau tau lau ngaluenga sa fai a e taputapuai ma e fautua ia wale nei fa moe moe le nganga mawalunga ia taimbo mua le palota wambai atu ia sa wala matayau matapena la uti e taita stasia ya temine wo minsta ya o tayau ma ya wa inu wal ti temi ma malo fafitai foi
le on sai tele fita ma fainta no mai ya fa tai lava ya ti o se to lua ma se fa nau ya wala au to ta penanga mo to fa tai se tina ma tu ya mo ma tina ma tu lo ai ya me se foi o Samoa nei ya fa i to se tala se ma tu ai ngai i fa le asi o tia foi le pong sa ina ma tu lo ma tu ai ngai fa me se foi le nganga o le tua ya fio ya tamba pa ma sa fa inga le no fa sua fa solai ya fa me se le nganga o le tua stela inga pu manu ma le fa nau ya lo so fu le tua e pule me uma ya awale te val yan to sauninga ile aso ata ya mele ya o le atu le nganga fa tai lo fio ngol talai fa tai tele lava mo le noa ana lo finu meltas on talo ya utu pupuina pea fulo ya ula ile to fa mai le tua ya maua pea lo fingalo ya wale tai ina lo tatu mo to fono ya wanu ya tele fono al Palemene on sful malvalu ya aute wanu ke jangalo fa mulmole la wa fionga mi sta tupe fa tai tele lava mo tala matongo fio le tatu tupe wa ngona fia la ngona fa ya ya awal tala tupe le au fa tofto siam tanga vengal malo ya wala fa soa male lufi le malei ya wasi o tatu wa tunu tala tupe ile lua ile se fulu malvalu le pa inga ya se tala le male nganga fa lo manu ya telefono fa malo fa tai sa no ila o fionga le minsta lo tau aveina mtanga luenga fa msnonga o tulanga tau fa msnonga le ngate le komisi o fainga palot ia mal komisi o toi fuata ina o tula fono Samoa fa malo fa tai te pena fa fineto anga fa manuia le tua tu sai le vala wina mal tau sia mtanga luenga ia manatu lewa se mai se tasi foio mtanga luenga o lo tau aveina le fionga le minsta ia o le mtanga luenga le fatau mo o talonga ia mai se foi ala nga o fio tangata o tato watuno ia tu atu le vano le fionga le minsta manuia le saunoanga tai la fionga ile fonga fon au le yo sa mato upule le uto le fa moe lo tu la yatu fa nga solongo tan fa tau le malo mo mon fa leo le loto fa ftai le tapo inga la bo fionga le fong ftalai ai meso le nei Palemene mamadu ai a Samoa ao atu a tatou tama whanau mo le tauina o tau o le mawhauwhaunga e ala i tālonga SS sa whapeona whaatino le whaiunga o le vaiaso na se mawai atu nei o le whetū Samoa o le toa Samoa whaatasi ai ma whaipelenga whawhitai le titi whaitama ma lo le tapua mo mori foi le fa malo ma fa ftai i tamari o alo ma fanau sa fe ngai ma nei tau siniong fa malo fa yor faiva fa ftai le loto atunu la lava le tau nuunga o le tau sinionga sa fa peono tau fe ngai ai to yoso foi le lao le asfo ono sai maloto tele ta wivi pe ma fina finau mole anga ile lumana na o fionga fon ftalai o te fia fo e fai lo at ile nei Palemene mamalu ma le fa fonga tapu ai mai Samoa o le tula e ono ile fia le asto nai na tenei luas fu ma le limo Oketopa luo lima i le taimi Samoa sa mai ai le talonga nisi foi o alo le atunu sa fai masui o Samoa i le talonga o le pi
I lātou I laloa e le 2 tausaga le matutua le Oceana. Sa whaia lea tālonga ma tausinionga I sini Australia. Sa maua e le tau lea ia Shane Palemene, le tasil pine aulo, ai lua pine siliva. O lea alo le atunu, o se tama whanau mai ngā utawai. Ma papai sa tau e sowa. O le isi o tau lea, o le susunga ia Rail of Po. Mai le afio anga o sa le aule sowa. Sa ia maua pine aulo e lua, ma le lua pine apa mamea. Ma lor finau, ma lor ta alu whatau sana. Pa manuia le atua, wale anga iatu le lumanai, ma nei tau mawhainga uma. O lea walilingo vanu, o pau fo le fatu, o tapu usi le tato tai au. O lea o tala pasina na mafua, na I ultoa o puna I manu fau. Ua le alofa la vea I o le atua soifua. Ale ia lava se upu I lo ngutu whauta le ni ie. Ua e si la fia lava. O te alu e I fea ai lo wanganga. O te sola e I fea ai o luma. A whai o te alua e le langi o iai lava oe. A whai foi o te whawhala so moenga I se hori, whauta o iai lava oe. A whai mo au a pa au le tae au mo nofo le tulu inga le sami. E tai mai a te au I le lava mea e lo au. E ta ofi mai foi a te au lo au tam tau. Nau whiongat whangtalai, a wai whatasi nei suis whono. Ma le tātou tāle sanga whawhtai le atua. E peo na e saunia e lau whionga I le whangtalai. Po lau susunga na wafu sosani o lau loto le whakasai wa te rauta. I le pūlenga whaleata. Wa manuia le atua e lau sunga le wafu sosani mo lau walawina. Ve ia le nei a manoa to file mu o te moai whatalofa mwhatolo watu. I le tapua I ngā taitai o e kālesia kemsiano uma. I Samoa, mātunua I mamao. Whatalofa atu fo ia o na tofi o tala le rei. Lo ngā lulua I mapuno nou. I so se tau vine ma so se kālesia. O lo tuni vai ai lumo le atua. Whanono manu a wase manuia o Samoa au. Talo whātu I lau whionga whangtalai. Watalo whātu le whawhongwhonga tāpua I mamai. Nana whionga le li Palemene. Sunga le laule le male toa le watea pulata I vau Fosi Smith. Watalo whātu I lua whionga le sase lua. Sui Palemene le malo. Whapele mamalu le kapeneta. Watalo whātu I lau whionga le taitai. Sui taitai o le tuangai. Ai ale maualunga o sui mamalu o le Palemene o Samoa. I lana paia inga lona sifulu manawalu. E pei ona tau au fia I nei. Watalo whaatu I whaululunga o matanga luenga. Whalapot tonga tuma ote le malo. Watalo whaatu I lau sunga whailau tusi. Lau sunga sui whailau tusi ma le ofisa le whono au. Tulo watu le tapo inga.
Na wa fionga le ama malu le tato malo. Malau masiofu. Tulo watu di safa inga wa o towa fionga sui ar fono sui tofia. O to masiofu ma o to faltua. Fiola wa fionga fam siri. A fionga ili mta maita yor fam sinonga mawalunga. Fiola wa fionga prestene. Fiola wa fionga si prestene. A fionga prestene lango. A fio wa fionga ili mta maita yor fam sinonga fanua maswafa. A fiori mta mai tai fam sinonga fai tumalo. Ai ale mamalo le tutino fam sinonga. Un paiela vale awale fio ainga molato tama. Tama molato ainga le usonga ya tu mo mapule. Itu au malatawa ainga le tai maleva au fonti. Fatalo fa fatula watu le tapo inga na yotato uso isai. A war fainga malo tutuila manu. Le fiola fionga kovan siri male lutena kovana. Fiola fionga prestene maota senati. Fiola fionga foftalai male maota sui. Fiola fionga fam sino sili. Male ofiso fam sinong. Pa yala vale awasua male vai fanua. Ufoma itulangi tuau malatawa. Sa ole male lau niu na sai lua. Fiola la au nam tas. Fioma pu mo fatu yo moto. Totor faraula. Male mamalu de manu tele. Paya Samoa. Mai manu tele se ya paya Philip Purtu. Tato ai manu malo. Le wai fo mai. Ile maot to fondo le Palemene nei. Paya o tato tu malo. Anga o le maunga nu mela lua. Ele ma fai o na whanga loina oi. Ai ngalo ea oi a whea. Se taimi o na ua whea tu lea. Ai te apoi maia. Ile launga la o tau sui. Se itaria iniso ma ta upu ta ua. Salanga iniso sui ma malu le Palemene. O fionga le sumi sta. Sui filfilia le tu malo. Papaloto palau di lua. Lau to fa fiu pon fasio vas. O fionga lo fisiri mal pa io le tatum tanga rek. Tapu ai maia. O leo da o saunoa. O fionga fonf talai. Ele pongi sal maota le nei. Ia le nei mtanga ruenga. Leo fa ingo le mtanga ruenga o talonga. Maala nga oa mor fio tangata. Paua le nei le mtanga ruenga. Lo iai le upu fia. Ina tatou fia ia. E fau le mtanga ruenga. A ole lona lua idea. I lau sui. Ia minista wa tūlai mai. E tau a vea ni neim tanga luenga. Tānu ina wufatu tō tasi. Ma a vea ma se tasi o ma tanga luenga.
tuma oti na malo. Na ua fionga whawhitalai, i na taelo le loto, ma le anganga whawhitai. Whawhingafonga mai ala ua fionga le li parmia, ono lauto finga, wa e amana ia ai lo whatawa. E whaiva se tase o sui, o lau kapeneta mo le nei pai a inga sfun ma le valu al Palemene. Whawhitai le whalo alo, o lau pule lea. Mori foi le anganga whawhitai, i le sa taua vea le tofi ministai le pai a inga taruai. Na ua whionga le whaululungo na inga malos. Na ua whionga la mutia, Rico Pasau. I tu sa aima lau tūlai mai. A wale taitaino na matanga luenga. Whamanuia le atua. Inisio la sanga le awhenga iei ma lau ua whionga. Ua whionga le whawhitalai, na o mai leo se upu. I tu sai ma ta upu sa la ngā inisio o sui mamanu. O le manu lau ti wa whata oto le neim tanga luenga. O le tau la mua lea. Ia tu ma te e Samoa i lana whatinonga. I tu langa tau talonga. Ma ia maua e ono tangata anu uma. Awa noa tutusa i talonga. Ma ia ola fia fia. Ma soi fua manuia ono tangata. Au whianga whawhitarai. O se fisin tele tu lai mai e whapea. E whapea whiana au sia le matanga luenga le nei whare pō. A leo whaleo ina. Ma fufonga mai. I fina ngalo sa wharia. E sui ma malu i lava yasu. Au walai au sia aile nei manu lauti. Mahala ao iai se tala i se taimi o muni muni ane. O le upu moni. E mena o mia le minista ma le matanga aduenga. La o tou lango lango. Ma la o tou whataua. Na ia sa ua o whatinonga. I le ngata inu ma whioanga. Ai mai se foi o le atina ina i tutonu a inga ma whale a onga. O whioanga whawhitalai. E nao le toa walu lava sui. Ma malu sa sau noa ma whene nei mtanga aluenga. I nisio ma ta upu ta ua ma leo ngā. Mamori atu lau whawhitai tele. I sui sa sau sau noa. Sui ma malu a whale a lupo. Sui ma malu a palau tolu. Sui ma malu a whasale le anga nu mele tasi. Sui ma malu a ana lofi nu mele wha. Sui ma malu a whale la tai ma samtau. Sui ma malu a si umu. Sui ma malu a le pata i tu pai lalo. Ma le sui ma malu o vai maunga nu mele mua mua. Na o whionga le whawhitalai. O sui ma malu nei o le Palemene. O te wha upuina o ni sui matua mātala. Toi ma mao le sila sila le atina ina o ala ma whanau. I mea tau talong. Ai lau mauri mau. I nei usfono. I nei a whionga sui usfono. Pe nasi tō tas. Pe tō lua. Sui sa lau lau tutu ai le lalolangi ma Samoa. A o tāle vi o le fua. Mo le tau au ina o pine aulo le taimi o tā alo.
A le tō tele o nisi o sui mamadu. E le ai se anga wā ai tūlanga tau tālonga. A le uwingo lau whawhitai. Sila mamao. Mo le numanai o alo ma whanau. No whionga whawhitalai. I le tū whata singa. Ma le au te tele ma tā upu. Sala ngā ma whatatanga ina i nei sui mamadu. O whale ta alo. O whale korengi. Po tim. O malai ta alo. O niso malai ta alo. O uma na tau au ina tu iai niso so swani ar malo. O niso tal sanga. O ni malai ta alo fou. O lo whama wina fo e di whinangalo niso sui. Mo le whatu ina. Ma le whasea ina se Institute of Sport. Mo le tātou atunu. O lo au mai le sui mamalu ia Australia. E whai ma whataita inga. I le tūlanga mawalunga o rātou tāpenanga. O ana au taalo e mafuai. I le lei o le Lako Institute. O whama wina fo i niso whautuanga. Ia whai an tau sinionga, tournament. I to tono i tū mālo i sawa. Le whaelo whama wina niso whautuanga. Sa tuina mai a niso sui mamadu. Le iamana ia le mālo. Tūlanga mawalunga. E o iai le whatinonga e ala ma whanau. Ana tunu e whamanu ia ina i pine. Pine euro. Pine siliva. Pine apamea. I tau wanga e peo tālonga le Pasifika. Tālonga malo le tau purenga. Se i whaawa watu iai le omni peka le lalolangi. O tālonga uma sa tui na mai. E peo na whonga ina e sui mamaru. Ai mai se o lato tālsanga. Lea o whamawina uma. Maalo iai for komiti. Whiriwhiria lato te ilo iloina. So se tālsanga. O le nei komiti. Lo sawhawhai ai a whionga i ofisiri. Purisiri langalango a niso matanga luenga le malo. O whala tonga tumaut. Na tō whia i lalo whenga whawai. Ale matanga luenga o le lato matawhai oi. O le lufi ina. Ma le whaso ina o le seleni. E peo le whamatu mai le pakete matanga luenga. I le tupe o lo tala noa ina nei. O whionga whangtalai. O le melea ia o tau o whionga sui mamalu. Sa o tau tala sanga mai. O le matou tua lalo. Lafo mai la o tau whatua tuanga. Ia te au nei ma le minister lango. Ai maiso le matanga luenga. O amana onga la ama whai o whatino le nei talo de tupe. Whawhitai. O a foi tarsanga wale o iai de whasoa. O no sai de nā talo de tupe le luolu ono le luolu fitu. Tātou whamata whai le lei. O whasolo maalie le tātou ngā luenga. O na tātou mauai leo le fia. Tātou tau nuai se tau nuunga le lei. E au pito sini atu no na matango fi. Na o whionga le whawhitalai. O nisi eo vaenga.
Sa whapeo na la ngai ni so sui mamadu. E peo na mātou tamu whai atu. Na o mai leo se leo le nei tu malo. I nei vaenga e fia tal sangain. I lau tūlanga whawhai puli. Na o whiongan mistanga luenga tele. O lo iai le whaka. I le masina o Februari le lua o. Le whai unga le kapenetu. Mo le whai o le awala le angai atu le i sa tol pai angai utan vai lau mei. Mai a i whanga malo i talangi o le langoto. Bitsi resort. Na o whionga le mista. Sa au tal sangaina le whionga le mista le pai inga taluai. Ia e peita iane. E pei whatal sua. A ia mana tuole lei. O ti a kontoina le tal sang. Na o whionga le mista. O le soa vai. O le mātou nuu i whanga malouta. Ta talo atu. I le vai alo angai atu i sale aula. O le matua le nei tū malo. E wha malu iai. E ta maa iai, e tina iai. Fia o tu iai se vai. O la o atu le vai le ngā auto sa ton pai. A e toi lavo le angai iai tai whanga malouta. Whionga ni mistar si o manga. Taringalu. Vaenga sa iei whanama o te le mai loa po le whionga ni mistar si o manga. Po le mistar nga luenga te tele o no la afia aseta le malo. Taringalu. Le nei tu malo. Vaenga tonu sa iei whanama i tuai. Le tu sifo le langoto. Mo mia i se tane ngaru. Se o manga wale soi fua manui o tangata. To lua sui fai pule. Le maota ne nei o loo whapeo na. Iai pi tanga i talato le langoto. Ai leo mawhai na tala sanga mo se tane ngaru. Me lela u whiongan mistar se o manga. Neo whao atu tala sanga sui o nei tu malo. Ia, le mistau ele ele. O le uso. Nā wato ai tau nu atu tala sanga. Ale yuni la kapia le tuatane. Mo le toi whaonga ina o malai. La kapia o lo yuta ni mesa iaile. A onga o vai poudi. O whionga whanfutarai. Tasi le no whaanga tāua. Me angaru no whaanga sa whapuna whanau ai de soifua o ina. Ma le ola ata mamai o tupulanga o sovoi. Ai talo whai. Ua whai eri to ngala au ane whores. Me le lau whionga ni mista. Tō mai alau pule. A e ioi mai nei. E whai tai au. Wa leo te minista o talong. Ia. Na o whionga whawhtarai. Na o mai leo sa utalai ni. Tapua inga. Na anga ele whaingo whie. Le whainga whilinga Samoa. E ala na whainga palotan se mawai atu nei. O mori atu le nganga whawhitai le tapo inga. E le tu whale o tamao na matanga luenga le tu o tane. O whionga sui tai whono le kale sia man whantua. Lau sunga le toina. Palemene tau ni ili man pulenga la ngangai na maunga. Lau sunga le toina pinelu. Man whaletua ia sea tata.
Ma le mamalo le pulenga le ngai fo maunga. O fionga le komiti faton. Lau sunga le toina amuia se wala. Ma le fale tua ya tiresa. Ma le pulenga le tua sau. Fafitai mo le tapo inga. Fafitai mo rau tau talo. Ma lo tapua. Pa ia le tato matanga luenga. I lo pulo far tala lelei. O a wartia konto ino le tanga luenga le tuotane. Mai lava I patamea. Se ia pa ia tufta foi. Ele fanga loina le tapo inga. Ale lau o tamau le kalisia. Lau fionga tai fono lau sunga toina stastime. Lau sunga fai lau tusur komiti. Amuia se wala. Ayar sa fa inga o tamau le kalisia o au Samoa matunui fafu. Ma lo tapuai. Fafu tait talo. Moni atu le nganga fafutai au na le tua tonu se utu malo nganga e le maunga nu mela lua. Lau sunga fai lau tusur pulenga. Lau sunga ta vita Krismasa sala fiti. Mane fatua. Lau sunga to ina VOC. Lau sunga siaki umanga man fatua. Lau sunga tau simtanga luenga. Me titisi avao lau sunga fai mata man fatua. I lau sunga aria le patri man fatua ya fungalele. Fa fengai ngare faka side le. I lau sunga tapana tupola man fatua ya tevis. Fa fengai ngare kalesia le fale lua I satol pain safa. Lau sunga le sosoni katolito safa. Lau sunga le sana. I lau sunga pasta eri. Fai fe au AOT safa. Lua sase lua pisip tapurenga. Ma pisip pipi mafo. O walota I fanga malo mua ma fanga malo lua. Ele fanga lo ina. Na yo matua fale nganga. Tau lo tonga viliamu. Male fale tua ya sango. Malo tapua. Fafitait talo. Wa iu manuia feeling al tato tu malo. E ala ina na fainga palota. Ono la o tou tapua talo. Le paiai o le tato tu malo nganga o maunga numala lua. Na o fionga te Fonotaga. Ya mata tu sai se ya pa ya sif. Fiola o fionga le maveve yuta. Eu ilava na ita malele mamao le fionga no fo matua. Na fionga ya sui sala prentana. Falupe le vao tulou. Na fionga ya lilo. Pa ia lea awale fio like sapesta. Laltai la tufa I Martino fa. Ma le mamalu ya te oe le matautu. Pa talo fa atu pa ia o la inga sa maya va. Sumata ia ma la inga sa mata ia. Laltai la utofa le itangata maungoa. Ma le mamalu ya sato le pai. Se ulua fanga malo. Wada fio leng sa pestam lo to mapu. Na la tai malo no fo solid fariva. Ma upu ya te o en mataut. Se ulua le lepa. Wada fio leng sa pestam lo to mapu.
Na le tai le whaleiva. Ma lo ma malu tau. Se o mātou nui a vāo. O fio le maupu, lau sunga le ota ma le ainga sa le ota. Fio le ainga sa pesta. Tai na lo fosori le whaleiva ma lo ma malu tau. Se o mātou pito nui sa lea. E fio alo lilo mai ava. Na la tai lo tautou wha, sa le tuna ma le vaina le lepa. Se o mātou pito nui vai pa uni, ne fio pese sur suafa mautele. Na la tai le wharwhau su fia ma le mamalu ia te oe le matautu. O pa ia. O mamalu ia uru whanua o le tātou i tū malo. Le amata mai whanua tanu, o tia te le matau tū. Si ringa me whanwha maoi. Ma le ia vau. Tūlanga me wha lotoa se ia pa ia malo amata. Ai matua le tū. I whale tore pai me whanwhanga malo. O tua vai tū. O wā ainga e lua. E tausi e sale au. E pai ai o le tātou i tū malo le tū vai o whare tua ma tausi. Sa o au ma tamai ta. Le malo se le tū malo i tū pulanga talavou. Se i alo ma whanau. Whawhitai tele lava. Leo a toi au mai lo tōu whātua tuanga ni nei pai a inga. E ale le tofi whai pule. O la o tōu pule rea. Moni fwoi rea nganga whawhitai le komito le whono whawai. I laua whionga le sui tai whono. Laua whionga le lau tōu whāre sao whamoe tau e vile. Mane mamalo le komiti. E tusa ai ma le tātou ngā luenga whai whatas. I le lufi ino le miliona o le tātou i tū malo. I le paia inga taluai. Malo ngā lulue. I le whangalo ina. Nisi o tamari ma whai launga. Whale tua ma tausa o le tū malo. Sala lango mai. A o tā pena atu mo le whai ngā pālota. I lo o tōu anga lelei. I lo o tōu ngā lulue ma le whamaoni. Ma le le whalongolongo ti ngā. O leo wa tau ai manui o le tātou whamoe moe. Lau sunga le ni matua. Mataia whai ngā suenga. Wa e wha e le lava. Ono lau sa iri malo. Whamalo, whaftai. Lau sunga le pule aonga le kolisi a moa. Sunga e lim tamai tai whai aonga. Whaftai mo whautuang. Lau whionga le whautalai. Nau mai leo sau whaftai sui sa mato tau wā. Lau tō whanga le wau wema. E o tia le loto. Ona e tasi tā ua. Se wa muri o ngā ruvao le tia o le uso o li e tasi. A wā le pai o lo tō wā inga na pule. Ai ona o awa lo tū lai tofi. O le ala lea. Whawhitai ta alo whatau sala. Lau tō whāwalu na whaitoa matai a katai mautekti. Whawhitai. Ma lo ta pena. Ma lo whatalo whatamari. E le whangalo ina. E no whaasuafa se wa muri se o matou nu. Se wa muri utumisa. Se wa muri malanga taritua. Se wa muri whale ulu. Se wa muri whale wao. Whawhitai la o tau whai aia. A whai o la o tau whalo alo.
Ua lafo mai ata ua wale tau singa lunu. Ale ua tino mai. Palota le lua olu atas. Palota le lua olu o lima. Ne lava tātou te tutu whātas. Whaftai tele lava. Nau whiongat whaftalai. No atu leo se leo na itama whanau o seu tu malo. Loa lalam papa au ya tunue maao. Whapito au ngafa se upu. Nei tu malo I sini Melbourne Australia. Whaftai mo la o tau soso ane mai. O aile au auna wo tau manatu mai ai. Wo tau wangalelei mai. Wo tau walolofa mai. Wo tau fōai mai. A wa maria o I la o tau whaloalo. I le mawhai ono o tau laulawina o tau swafu. Ai leo pua o ale sila whanga lea tua. Lo o tau wafu liringi. O le tatalo lau tau sui. Ia whamanuia lea tua. Seo tinama tua ia la sanga. Ma seo wa inga sa su fiai manase I Australia. Whaftai manatu mai. Le whangaloina. Whaftai nai o uso. Nai o tua whawhine. E wilawa na whiangai. Se tasi o tua whawhine ma mai o le tino. Vai atu pa ia le maota. O le atua whaivavenga. O le atua whamalolo. Whaftai atu saimano o tau la lango mai. Whaftai le manatu mai. I lau nofo atu le tātou wa inga sa wai. Whaleo le anganga whaftai seo tō lua. Mo seo whanau. Seo watari o lo I air kolisi whawhaiwhiau I malua. O lau tau laga I ofu I le atua. Ono sai malo teli. Whaftai tāpua. O te manuia le palota le lua olu atas. A e au I malua. Ia Oketopa le lua olu atas. Lea la e whau ina nei ia November la solua sifuluiva. Lua olu o lima. A lea ua utulai o au on Winster Cabinet. O le pai a inga lona sifulumalvanu. Whaftai atali. Whaftai tani mana. I le nganga whaftai, I la wufionga le profesa. Na usunga le ni pule, man whantua. Ia inga whaia onga man mamanu le kolisi I manua. Whaftai atu saimala o tau tutalo. I lo o tau whamanuia mai. A wale whainga whilinga le atunu. Ia, ana whatai leo sa mato leo. No whianga whanfutarai. Na seu no mato vai whanua. A le nganga whaftai man whamalo. E tu sai ma le tapua inga se o tatu tu malo. O ai foi wale o atu iai sa upu. E leo pong sai de sila whanga le atua. Ai o lau tatalo. Le atua pula te tere. Ia tau I atu iana wala e le sila fia le sila manawai. Lo o tau afutoto. Ma lo tau o afuliringi. Lo whiongat whanfutalai. Talo fai sau tō lua. Tōru sifulma le ono tau sanga o au na le malo e ala le whai aonga. Wa e ma.
manuia o le atua tapu ai mai faafetai le faaloto tele faafetai mo fautuaga muli atu le agaga faafetai lau feoga i le sui mista ai mai so le pulega lau feoga le ofisili ma le pulega ma le tagaluega faafetai e tusai ma lo outou lalago mai e lē faigofia le tatou galuega ae pei lava na matou fai atu i aso le tatou feiloiga tatou uulima faatasi tatou nuti mea faatasi e maua lava tonu lelei mo le atinaina o le malo o le tatou fai tonu faatasi lau feoga le fogafetalai foi mai lea setala o moli atu le agaga faafetai lau feoga le fogalefono e tusae ma lau faatautaiga e le faigofie i lou tulai mai le amataga o lenei paeaiga faamālō faafetai mālō le ona saʻi mālō le faapalepale e ai lava taimi e te lē tausisi ai le tulafono tumau ae faamuamua le tatou vā fealoloa faamanuia le atua lou tulai mai la foi se faafogafoga mai le paia lenei palemene ae mese foi se faafofoga Samoa ao o le a se upu o le a foi se lafoga ua le tautamali lo tou faafofoga ia aumaia e toe anu matuifiti i lona vaosā matou te nofonofo ai ma matou tatalo ai auā le se manuia o Samoa mo ataeao ia sa matou tala lea o feoga le fogafetalai tatou tatalo fai faatasi ia manuia Samoa ae mai se le faaopea ai o lana feoga le palemia ma le faatafa gasegase laua feoga le palemia amuia lou gasegase na le tasi lou ao ua foi mai le tulaga lenā lua afe sefulutolu gaga faafetai le feoga le taitai o le ituaga ai mo le vaega o le totogina o lou pili e 5% faapea ai o le a totogi atoa se lau tolu sefulu afe lou pili a lea ua sefulu lua tausaga talo ona toe faafoʻi mai e le atua le ola ma le malosi me lea i le feoga le taitai o le malo ona saʻi ma loto tele usitaʻi le faatonuga a le fomaʻi te toe foʻi mai foʻi toe faapopo e le atua nisi tausaga se 5 o walo soifua tautua manuia lau feoga le fogafetalai manuia feoga sui palemia paia le kapeneta laua feoga le taitai le ituaga ai ma le sui taitai fagia e le atua manuia lenei palemene manuia faaluluga ma tagaluega ma faalapoipitoga tumaoti lausuga le failautusi ma le ofisa le fono faafetai mo tapenaga uma faamanuia le atua lou tou soifua tautua saga tuluia le atua lou tou malosi ma faafualoa le atua lou tou soifua ma faamalamalama e le atua me pogisa ua le fegai ai ma le galuega ia manuia le tapuaiga sou tumaloga gai maugalua tatou feiloai i le asosā le tatou faigame manuia le palemene manuia lenei matagaluega o taloga alagaoa ma le fiafia o tagata ia ae ola tuifiti i le alofa o le atua soifua mai manuia e pei lava o uputomua o lau saunoaga lau afioga le minista pau lava lea o le matagaluega i ai le upu fiafia o atalafoia foi lea leai ma se faau i lavea i lau saunoaga o fiafia atoa le maota faamālō saunoa faamālō tapena ae mai se foʻi o lou tulaga pulou faatalelei lausuga le tiakono toʻiga o le matagaluega i le tuatani faamālō faafetai alofagia e le atua lou soifua ma le valauina
awa fo tausia o mtanga luenga o tālonga ia ai mai se o ala ngā oa e mau ai le fia o tātou tangata whaftaite le lava ia ua tātou o mai i le afionga le minstau tupe ia o le atu le avanoa te sau no ai ni fina ngalo fo na whaalia ma whea ai le mine le mtanga luenga o tupe ia tula i mai ala o afionga le minstau sau noa manuia lau sau noanga mare nganga whaloa. Paftai la o fionga i le fonga fetalai mo lo wavanoa. Pamalo fo tau watai i le mauta al Palemene. O te whatalo whatu i la wafionga il Palemia ma lau tapua inga. La wafionga il sui Palemia ma le kapeneta malu. Le sui fonga fetalai o le mauta ma le saufa inga o minista langolango. Fatalo fal taitai o le tuangai ma sui taitai ma lo o tau saufa inga. Le saufa pito e le ono foia lo no foa ma le mamalu o sui o le Palemene. Le failautusi o le fono ma sui failautusi ma le paia o le ofisa o le fono. Saufa inga o whaaululunga le malo. Whaala potpotonga tu maoti ma le mamalu o le atunuu. O lo maua mai ale nei so ta inga. Malo se fo manuia, malo le langi mama. Te whapai atu fo i le whaafonga tapu ai mai. Si o tata watu nuu, Samoa wao. I o mamalu whaale tala le lei. O mamalu whaale atu nuu. Ma o mamalu whaale malo, tulona ia. Le whaangalo ina fo i tapu ai inga le tata ai inga le motu i se sai. A watu tuila manua. Tainane le tapua i mamao mai le paia ma le mamalo Samoa. O lo alala mpapa au i atunu e mamao. O fea lava le tafua le lalangi. O lo e tapua i mai ai ma tautua si o tatou atunu ma le malo. Patalo fafoi. I le paia o lo i tu malo palauli sifo o palauli numeritas. Maitanga, si utu, salailua, Satu yatua fo ilunga ma fo ilalo. O saufa inga o fafe nga inga mfaltua. Tamali im failaunga falitua mataus. Tupulanga talavou malo mafana witi. Patalofa iyo ainga o lo tapua i Samoa nei matunu ifafu. O sio tina malantapua inga papea li tamao le ainga malfanau. Tato mtanga luenga tupe, tanga luenga le MPE, ia ai mai sei fo il tato ainga o lo fa popo mai, i lalo baba ainga le minista o tupe, ia o te o folofa, ma o fa talo fatu. Ai mai sei fo il minista lango tupe, ia to fa ya asiata. Lawa fionga i le fonga fetalai ma le malo suyus fono. E to mua atu le nei pola sanga i le autu. O le whaasoa lima le lei o le atua. Wa tatou masani il whaata oto a Yesu i le lima a reto mai a e lua lau. E le to e tau whaailo le vavenga na whai a Yesu mai le evangelia ma tai o sfulfa. I lona whai upe sfulfa se ia o lua sfulmaltas. E winga i le whangaina Yesu o le lima afe o tane. Ai le i whaitau wina i whawhine matamaiti. Le au soo sa popole i le uti o le whasoa. Ona e lasi manao ma le whaatua tua o waititi. Pe whape whea ona whasoa i le moto tangata le lima areto ma le i ai lua lau. O le atunga lunga lea o lo popole i ai le au soo. E na ona e pau a lea o le wha polo lo iai. O le fesili a le so o loto popole ma le atu atu vale. A wha pe fea o na lava. A o ai fo i se vave na te mawhai o na wha soa. O ai fo i se poto ma se ata mai po se polo fesa na te ngapatau limaina le uti ua iai.
E tasia le faitau le au so. Ta alofa ua pupu lima ma ua papau le laulau. Fai mai la tali le au so ya Yesu le fai upusu fitu a matayo whapea mai. Ele ai ni a tātou mea i ne. Ua nao a reto e lima mai a lua. Ai o lo whapea mai fo i le mori maua matayo i lona fai upusu valu e whapea mai. Ua whetala i atu o ia. Au maia i nei i a tea. A o le fasili la ua fionga i le fonga whetalai ma le Palemene. Ai se ai ave ai a Yesu. O le tali e ave i le alii e whaasoa li malelei. O le whaasoa tutu sai tangata uma. O le whaasoa e le whaapito manui atas. E tutu sai le poto ma le valea. Le maalosi ma le vaivai. O le taualoa ma le taualoa. O le tangata ofisa ma le whaifatoanga. O le ainga e ma ale le soifua ma le tamau ainga. Ma le ainga e te le lona tamau ainga. O le alii e malia ai lau mana o i mea lelei. A wā o ia o le alii e whaasoa li ma lelei. O lona lua, ia ave i le alii e lava matatoe. O le ala popole lea o le auso. Na o na tau atua i a reto e lima mai a lua. Tasi ale faitau o le auso. E le lava. E le tofu. A o le taua lea o le ave i le alii. A wā o ia o le alii e lava matatoe. E na te wha lava so tale e lava. O mea wale o iai le tau apa le malo. E tali tonu e wha au e le alii. A whai wa uti le wha soa e tali tonu e wha lava e le alii. A whai whai wa papau le laulau e iai le tali tonunga e tau masua sua i le alii. A wā o ia lava o le alii e lava matatoe. E pei ona moli maul whai upe lua sifuru a mātaio. Ona a ai lea o i lātou malava. Ua mā o ona. Ua lātou fu e toi ainga. Ua tumu ai ato e se fulu ma le lua. Laua fionga i le fong whetalai malpa ia o le tātou mauta. Ai sea, ina ua ave i le alii whaasoa li ma le lei. Ina ua ave fo i le alii e lava matatoe. Laua fionga i le fonga whetalai, e whapena se langona ma se manatu, i le whaasoa li ma le lei o le atua i lon tamau ainga. Ma le popole vale o le auso, i le uti o le whaasoa, i mea ua ia maua. Ma ua fua i mai e le atua, e te tau ma le aso. O le tangata soifua, popole pea, ma atu vale pe ale lava le whaasoa. Ai sea, e tupu pea le manao. E lasi le manao. E le whaamali e ina lava le manao. Ai uti le tamau a inga whaasoa mai lea taimi. Laua fionga i le fonga whetalai. O le sini au tu o le tala o le tupe lua olua lima lua olua unu. Samoa tu lai maia. Le tatou safo lau e fautele. O le nei tala o le tupe mo le manuia o tangata anu uma. Sata iala ina mai futia wa sola. Ina ia whaamaua ai lea so. Ma whaamausali iai se lumanai mo ata iau. Laua fionga i le fonga whetalai. Ua le na o se vala au. Ai o se tau alanga i so o se Samoa. E mana o mia, le folau, ma tau soa whaatas. O afutia wa sola, tātou whaangalo. Ai tuli so tā ai. O se manatu foi. O se whaamanatu foi. I se amatanga fou mo Samoa. O lo whaamanatu mai ai foi le tala le tupe. O se whea ngainga i le vāo le malo ma ona tangata. Po le vāo mātua i le aso ma whanau i le lumana. Tātou tutu la i whātas.
O le whaasoa lima lelei mo le lumana I manuia o Samoa ma on tangata. Mai tala whea unga lelei le au tū a tā ua I lunga, ma le tātou sā folau whatas. E wha manatu mai ai a te tātou o tātou malo si anga pe atu tū whatas. Le malo Samoa ma ona tangata, e fusia I le whaatuatua ma le fuafua tatau, o le tautua ma le sila mamau I le lumana. A tātou iai le tausanga whaai ua le taiala mo le lumana I manuia o Samoa. Ma le amatanga o le paia inga lona sfulvalo le Palemene o Samoa. Ua wha amanatu mai fo I le autu I le tātou wha moemoenga. Ia o tātou manu malo, ma whaia ina mai whaafi tāuli, ma lu I tāu o tuana I atu. E ala I le si itia o soifua manuia o tātou tangata. O le tūla I mai o tātou a inga, a wale manuia lau tele o nuu mala alafanga. O so o se tā la, po o se sene o le nei tala whaatau o le tupe. E iailo na tāua I se tina o lo tau fuafua lan whaasoa. Ma se a whawhine po le atali o lo tau wha umala na onga mawalunga. So o se sene apa, ia whai lea ma wha manianga. E toi wha fo iai le mamalu, wha tupe avanoa, malalanga le lotonga tasi tonu a lalafanga ma ainga. Tātou tutu lai nei, wha tuatua ma le wha maoni, le wha tinoina o lo tātou wala awina. Ai se ai tā wai le nei au tū. O le wha awa awina o le malanga le ta iala mo lumana I manuia o Samoa, ma wha mautu wana folfolanga. O le wha malosia, ma wha mausali nuu, ma malu pui pui al soifua manuia o lalafanga. E ala le tausia le lei o tātou wala ngā oa. O le tātou tutu lai pātasi e fausia si Samoa, a wāu ngā tupulanga fau maona tangata uma. O le nei tala whaatau o le tupe, o loo whaavai le whaatuatuaina, le whaamoemoeina, ma le talitonuina o tātou tangata. O loo tātou tutu lai pātasi e tasi le whatu, o loo tātou wala awina ina ia tasi Samoa. Lawa fionga I le fonga fetalai ma le mamalo o Suyus Fono. Tau lava ina o wha manatu, o anga tau aloa ma anga tau sili, ma maenga tāua, e ave ai le wha mua mua le wha ngā malo. Ia tū mau le talitonunga, e wha avai le atua Samoa. Ma ia wha tū mau wina le soifuanga wha keusiani. Wha tū mau wina tū ma ngā nuu mamalu o Samoa. Wha mamalu wina le pule a tangata nuu o Samoa. Wha alo alongia le tamali I anga o tangata nuu uma, ma pui pui ala tō wai a tatau. Ma wha manino tiu te whai tangata nuu uma o Samoa. O waenga tā ua e ave iai wha mua mua. Ia tafi e sea fuala au whaasai na uma o le aisa marijuana mais. Wha malo sia le tafi e sea o sa wanga matanga mai te tono a inga uma o Samoa. Ma ia toi wha foi le nofo whealufani, ma le patau siai o le atunuu. E ala I le ngangana wha alo alo e whisota iai. Ia wha malo sia le malu o le atunuu, ma le au nanga le matanga luenga o leo leo, ma matanga luenga o loo iai matafa ioi o le pui pui nga malu o le atunuu. Ma ia wha malo sia, ma wha tu mawina le sootanga matangata anu o Samoa o loo alala I atunuu I whafo. Lawa fionga I le fonga fetalai. Moli atu le whaafitai ma le whaamalo, I le mamalo o Suyus Fono uma le Palemene. Sa sau noa le tala whaatau au tu o le tupe lua o lua lima lua o lua onu. Ai mai se le komiti o tupe maua ma tupe titongi. Mo le li poti le mai ai o le ilo ilonga, e peo na whaatino ai whaatatanoanga ma mtanga luenga, ma whaalapa patonga le malo. Whaamalo whaafitai mo le ngā luenga mai ai a. I mata upu sala ngai sui mamalu. O le au tau mawhai e wha manino, ma wha lau tele mo le sila fia le Palemene. Ma le mamalu o le atunu o wha fonga mai. O te wha marurua tu lava I lo vairu peina o le saunoanga lau fionga ni minstar mtanga luenga o tupe. Wha marurua tu o lea o tatu tau numai tatu malolonga. A le a mau o le avanoa e wha awa wai lau saunoanga matanga o fie pe ato e taliu mai malolonga.
o te whasisilatu whatatia e se nei tau nwanga whono au whai tula whono mo lana malo longa o leo auti.